Geumeudah Pak Geuchik geujak bak aduen ni. Geukheun bak aduen ni, "Hai, malam minggu ka teubiet u meuseujid, beureuncana kamoe kan ureueng tuha-tuha keuneuk peumat jaroe kah ngon adoe." Iseuôt lé aduen ni, "Droeneuh Pak Geuchik na atô gampông meutamah, na atô kèe ma neuh. Kuculok taloe listrik lam punggong keumah ma neuh. Bèk neuuroh droeneuh, droeneuh neuuroh masalah gampông mantong, PKH neuuroh, bèk neuuroh keuluwarga kèe." Na deungö Pak Geuchik? Gèt keu Pak Geuchik, Pak Geuchik peugah woe ju. Nyang keujeuet sang jeuet keu geuchik lawét nyoe nyang paih aka peuet tujoh beuna sikrek sajan. Tatijik aju beudé nyoe kajak u meuseujid peuhan. Kujak Pak Geuchik ai beudé bak ulèe paih jak. Ho Pak Babinsa jeuet neuuroh sikrek beudé keu Pak Geuchik. Rasa ka payah ya, kan? Na narkoba lam gampông ka payah, kan? Ha, neujok aneuk meusaboh umpang Pak Geuchik. Teungoh ipiep sabu-sabu lam bangka, kan? Tadong banco bangka, ubek dua plueng tatimbak. Ha, kan? Rupanya han gèt-gèt meurumpok geuchik ngon imum geutanyong lé bak Teungku Imum lé Pak Geuchik. "Kiban Teungku Imum, peue kiban? Kèe-kèe lakèe tiek lam mon." "Droeneuh kèe taloe listrik culok, lakèe culok lam punggong. Kiban cara, peue tajak polisi?" Alahum bainan keudéh Pak Geuchik, hai, tapike dah. Rupanya han gèt dua. Na uroe siuroe lam gampông nyan, uroe lét bui. Na guna, di Aceh na, sampai lôn kalon bak HP kan, na nyang ipeugèt lomba lét bui. Lét bui poh bui ka jak peubloe, kon lagèe beda ureueng Medan kan, i gob i Medan i lét bui peubloe. Ureueng Aceh kon, na uroe-uroe lét bui, jak lét bui ramé-ramé, jak poh karena mengganggu tanaman. Daerah Matang Geulumpang Dua, U Tunong keudéh. Na ureueng Matang inoe lam kawan? U Tunong daerah Tanjong Beuridi keudéh, u Tanjong ikheun lé awaknyan idéh. Nyan u ateueh Teungku na uroe lét bui nyan. Sebab watèe lôn pidato uroe jéh Teungku na pernah ipeugah meunoe, "Terima kasih kami ucapkan kepada Pak Camat yang ka geutem lét bui." Ilôn teuingat lôn kheun, keupeue ikheun meunan keu Pak Camat? Hana yoi. Rupanya kan i Pak Camat nyan pih hobi jak lét-lét bui. Jak ngon masyarakat, teubiet ramé-ramé jak lét bui. Rupanya paih teungoh lét-lét bui, meusapat teuk adoe ngon aduen lam kawan nyan. Adoe jih cukôp beuhe, Teungku, adék jih beuhe that. Kayèe kok paneuk. Itamong teuk lam uteuen, pruh iteubiet bui, Teungku, ubé raya bui. Meuiteugom teuk adék jih. Watèe iteugom adék jipoh ngon kayèe, jiteumeung teugom jih lé bui, Teungku. Jikab lé bui, meurah-rah darah, Teungku. Abéh ro darah. Rupanya watèe teungoh nyan itamong aduen i likot. Ikalon adoe jih teungoh iyeuh lé bui. Cukôp beungèh Teungku, jicok kayèe, jiglueng bui, jipoh bui, jiplueng sampai bu bui plueng. Rupanya icok teuk adoe. Icok adoe jih Teungku ipeuplueng ju bak rumoh sakét. Bak UGD keudéh Teungku. Ya, ho bak rumoh sakét umum Lam Thai buet plueng. Rupanya 3 malam inan lam kama ICU Teungku. Sampai ijaga lé aduen, ijak tanyong, "Peue kapajoh? Boh apel kapajoh? Ruti kapajoh?" Pokok jih jak bloe ié macam tu sampai dudoe icok adék-adék ipuwoe rumoh jih Teungku. Puléh adék-adék sampai gak keulayi dua. Nyoe hai pike Teungku. Geuchik peugöt han gèt, Teungku Imum peugöt han gèt, tapi peugöt lé bui ka gèt lom. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fadlu Sya'bana ala sa'iris syuhur, ka fadli ala sa'iril anbiya. Wa fadlu Ramadana ala sa'iris syuhur, ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi." Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Itulah yang dinamakan iman. Dudoe tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat-nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geuboh nikmat sehat, nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat keuseumpatan. Beurmacam-macam nikmat nyang neubri lé Allah keu geutanyoe. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik geutanyoe, Teungku Imum Syik beserta imam dusun dan imam rawatibnya. Juga kepada seluruh panitia masjid. Juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai beserta seluruh tokoh masyarakat nyang na di Gampông Kuala Langsa nyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada unsur muspika, Bapak Camat atau yang mewakili, Kapolsek, Danramil, Babinsa, Kamtibmasnya, juga kepada seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na di gampông geutanyoe nyoe, juga panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe, aduen adoe lôn tuan, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, dan yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik, geutanyoe tasambot datangnya bulan suci Ramadan, meunyoe malam nyoe 18, meunyoe bék salah, lé 18, 19, berarti geutanyoe sekitar 12 uroe teuk geutanyoe ka tatamong dalam buleuen suci Ramadan. Peue persiapan geutanyoe untuk tapreh buleuen Ramadan? Ramadan adalah tamu istimewa. Ramadan nyoe jamé istimewa. Biasa watée tapreh jamé istimewa, saban lagée tanyoe preh linto aneuk di rumoh. Watée tapreh linto, ban tapreh linto nyan tapeugleh, nyang peurtama tapeugleh lokasi, tapeugleh bak leuen. Watée ka leuen ka gleh mandum tapeugleh lam rumoh. Dan lam rumoh tahias pakon bak tapreh jamé istimewa. Tasambotnya datang bulan suci Ramadan, nyoe buleuen suci Ramadan jamé istimewa. Tapeugleh luwa, tapeugleh dalam, peue tapeugleh, tapeugleh tuboh, tapeugleh hati. Maka sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe, bahwa nyan cit hadis Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niran." Soe mantong nyang seunang até ngon troh buleuen Ramadan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Jadi, seunang até nyan, watée taeu seunang até, kon seunang asai ka trok Ramadan nyan seunang mantong meunan. Peue seunang tanyoe trok Ramadan, trok Ramadan seunang até teuh taneuk ibadat. Ata seunang nyan keu macam-macam, meunyoe keu seunang mantong meucina-cina nyang na i Langsa pih seunang cit. Pakon asai ka Ramadan gét lagoe ruti. Asai Ramadan gét lagoe seutrop. Di awak meukat cét galak watée Ramadan, kareuna nyoe geutanyoe ka tacét rumoh, peugét rumoh, pasang keramik. Nyan seunang nyang lagée nyan hana kira. Ha, seunang, itu nyoe pih meunan, na reuncana seunang Ramadan, na reuncana. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dum tapeugleh lam rumoh. Lam rumoh tahias pakon bak tapreh jamé istimewa. Tasambotnya datang bulan suci Ramadan, nyoe bulan suci Ramadan jamé istimewa. Tapeugleh luwa, tapeugleh dalam, puta tapeugleh, tapeugleh tuboh, tapeugleh hati. Maka sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe, bahwa nyan cit hadis Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niran." Soe mantong nyang seunang até ngon troh buleuen Ramadan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Jadi, seunang até nyan teuta-eu seunang até, kon seunang asai ka trok Ramadan nyan seunang mantong meunan. Puta seunang tanyoe trok Ramadan, trok Ramadan seunang até teuh taneuk ibadat. Ata seunang nyan keu macam-macam, meunyoe keu seunang mantong meucina-cina nyang na i lansa pih seunang cit. Pakon asai ka Ramadan gét lagoe ruti. Asai Ramadan gét lagoe seutrop. Di awak meukat cét galak watée Ramadan, kareuna nyoe geutanyoe ka tacét rumoh, peugét rumoh, pasang keramik. Nyan seunang nyang lagée nyan hana kira. Ha, seunang, itu nyoe pih meunan, na reuncana seunang Ramadan, na reuncana. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cit takalon ilée tatrét u likot nyoe cit geutanyoe kareuna na dalam buleuen Syakban. Allah Taala geupeuleubeh geutanyoe umat Muhammad, antara laén nyoe keuleubehan lam Syakban ilée lôn peugah. Dubna leubeh geutanyoe. Nyan tanda-tanda bahwa geutanyoe geuneuk peubahgia lé Allah Taala. Watée geutanyoe geuneuk peubahgia lé Allah Taala, tanda-tanda tanyoe geuneuk meureumpok rahmat Tuhan. Watée na keubaikan, pat nyang na keubaikan, roh geutanyoe keunan. Ya, bak nyang na keubaikan nyan geupeuroh geutanyoe Tuhan, nyan tanda Allah sayang nyoe. Tapi watée geutanyoe na keubaikan, geupeujaweuh geutanyoe bak keubaikan nyan, geupeulalée ngon peue laén lé Tuhan, nyan tanda tanyoe geuneuk peujaweuh ngon rahmat Tuhan. Meusi contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam Jumat. Nyoe malam Jumat jameun kon di Kuala nyoe, jameun kon ureuëng awai-awai ka geupeugah peuraturan malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Pakon geupeugah hanjeuet jak u laôt malam Jumat? Nyang muphom watée hanjeuet jak u laôt beuna ureuëng u meuseujid. Itanyoe kon, uroe Jumat hanjeuet jak u laôt jak keumawé, uroe Jumat beudôh peudeh bot jak meukreueng, ka saban cit. Ya kan? Saban lagée tanyoe beungoh uroe raya, meusi beungoh uroe raya ureuëng le geuseumayang uroe raya, geuteubiet di meuseujid, geujak u blang geujak keu meukoh, geukoh padé. Na aneh hi bak tanyoe? Na, sidroe ureuëng le geuteubiet seumayang uroe raya, le geumumat jaroe, geubeudôh geuteubiet geujak adok seumén, geujak ikat bata, na aneh hi? Aneh kan? Takheun alah hana turi uroe-uroe raya keudeh, imita péng. Mita péng ikat bata nyan aneh, tapi ureuëng meukat mi caluk, ureuëng seumayang galom iteubiet gobnyan ka geupeuduek panteue geumeukat. Maka saban cit mita raseuki ngon. Pat beda ureuëng meukat mi caluk ngon ureuëng jak u blang, jak teuupak. Saban cit mita péng. Ureuëng meukat meureucon lagée haba Pak Geuchik bunoe, beungoh uroe raya nyan kon beungoh uroe raya, malam uroe raya ka imeukat. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keu tanda geutanyoe bahwa hana sayang Tuhan, tena keubaikan geupeujaweuh geutanyoe, geupeulalée ngon peue laén. Malam Jumat, padahai geuyue pre bék jak u laôt, ngak jak u meuseujid, tapi teunyata tapre malam nyan gadoh keudroe teupeue laén. Meunyoe meunan geupeujaweuh tanyoe ngon keubaikan lé Allah, tanda geutanyoe hana sayang Tuhan. Asai bak nyang rayeuk-rayeuk pahala nyan, sai pat mantong nyang rayeuk pahala geupeujaweuh tanyoe Tuhan, nyan tanda tanyoe hana bahagia udeb. Neukheun lé Nabi, "Man ahya lailatal idaini wa lailatan nisfi min Sya'ban, lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub." Soe mantong nyang jipeurayeuk-rayeuk, jipeuudeb-udeb, "Man ahya lailatal idaini," dua malam hari raya. Uroe raya puasa simalam, uroe raya haji simalam, tapeurayeuk malam nyan. "Wa lailatan nisfi min Sya'ban," dan malam nisfu Sya'ban, lhée malam dalam sithon tapeurayeuk malam nyan, Lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub. Han kreueh até teuh, han maté até teuh bak watée ubena até manusia ka maté ka kreueh, tanyoe han geupeukreueh até, han geupeumaté até lé Allah. Meunyoe roh tapeuudeb malam lhée malam nyan. Kiban cara tapeuudeb? Bil ibadah. Malam nyan malam nisfu Syakban, malam uroe raya puasa, malam uroe raya haji, tapeurayeuk malam nyan deungon ibadat, nyan han kreueh até teuh, han maté até teuh. Nyan neukalon. Tapi bak lhée malam nyan payah that ureuëng. Itanyoe ci neukalon teuh, nyoe ci neupeurati talôn peugah nyoe ukeue pih lagée nyan sang keujadian. Itanyoe malam phon puasa nyoe, nyan malam phon puasa nyoe meuseujid nyoe ci han lôt. Na nyang payah leueng tenda keunoe luwa. Peuduek tenda-tenda lom. Papa geuchik pikeran, bôk ka ubeuet meuseujid. Malam phon. Malam keudua meutamah, ka ramé laju. Malam keulhée meutamah lom. Alheuh nyan malam keu-17 nyan ka mulai na keumajuan, ka maju ukeue. Ka tinggai lhée boh saf di dalam. Malam 21, dua i likot sidroe ikeue. Nyang keu tinggai Teungku Imum. Na ureuëng tuha keuneuk abéh umu sidroe, aneuk manyak idiot sidroe lam kawan. Nyang keu nyan, fadlan minallahi wa ni'mah. Ya, malam terakhir. Aci neukalon, nyoe kamoe agam ilée, cit ka alasan jak u krueng, jak u laôt, pakon bak pike keu uroe raya. Pike keu uroe raya, bak pike keu bajée aneuk miet, pike keu bajée droe, pike keu rumoh, keu uroe raya tapike, keu puasa dum tinggai. Saban lagée tanyoe takarat uroe raya seumayang sunat. Sunat takarat tanyoe, nyang wajéb tinggai. Nyan, neukalon udeb tanyoe kan? Ka aneh tanyoe. Nyoe kheun ureuëng tuha jameun bak lét boh peuuek ro breueh lam umpang. Nyan, nyoe bahasa ureuëng tuha awai that nyan, bak lét boh peuuek ro breueh lam umpang. Nyan boh peuuek nyan, sampoe uroe nyoe hana teuoh kiban boh peuuek nyan. Artinya boh nyang hana talét bak tamita-mita nyan na breueh lam umpang habéh meuruwah, kon tapeutimang breueh. Nyoe tanyoe pih meunan udeb. Nyan, neukalon, uroe raya peureulée karat uroe raya bajée barô, rumoh beumeucét itanyoe, dumpeue beulagak, puasa tan, ho taneuk ba. Keupeue meucéh beu uroe raya meunyoe nyan program? Yoh galak uroe raya pih jeuet tapeugah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teuta-eu teuh terakhir Ramadan biasa nyang bertahan nyoe beurangkapat teumpat. Nyang bertahan ureueng inong biasa. Nyang ureueng inong trok bak malam 27, malam terakhir nyan, nyang ureueng inong meudua boh saf na mantong tinggai. Ka nyoe mi kan? Nyoe tanyoe inong, meudua boh saf tinggai. Ureueng agam cit ka meusaf-saf geuh. Ka meusaf-saf, ka u laôt ju kan. Ya, malam uroe raya. Watée terakhir. Paih malam uroe raya, malam terakhir. Nyoe malam terakhir nyoe kon malam istilah perlombaan, kon final. Malam cok piala. Istilah ureueng jak kuliah malam wisuda malam nyan. Tapi ci neu-eu teuk malam uroe raya. Nyan malam uroe raya puasa nyoe kon geubagi lhée. Nyang pertama, 10 nyang pertama rahmah. 10 nyang kedua, artinya bak 11, 12, 20 maghfirah. Nyang keu-10, 21 hingga terakhir, itqum minan nar, geupeumerdeka daripada apui nuraka. Itanyoe nyang mandum talakée kan beumeurdeka bak apui nuraka, tapi ci neu-eu teuk malam terakhir nyan hana ureueng i meuseujid. Malam uroe raya hana ureueng i meuseujid. Na nyang ka geuhaba nyan lagée ceurita bunoe ngon. Ku imum sidroe, aneuk miet limong i likot. Tateukeubie, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ho aneuk miet likot, "La!" Itanyoe nyang i sampéng meuseujid ragu teuh, jadeh uroe raya peue han? Ya kan? Sampai na nyang geukheun bak aneuk, ka buka TV One neuk, cit ka eu na jadeh uroe raya pengumuman bak TV. I sampéng rumoh ka iteukeubie, hana yakin teuh, yakin teuh pengumuman bak TV lé. Meunyoe seumpat TV reuloh, hana uroe raya ju kan. Pakon nyang i sampéng rumoh kan, la ilah, tatanyong teuh ho ureueng agam malam uroe raya. Padahai malam nyan malam terakhir. Biasa ureueng ramé geuh bak malam terakhir. Ada ipeugét meusi pasar malam putai kheun nyan, lomba-lomba nyan keu bak terakhir itu tajak. Ada main bola, biasa meunyoe main bola, Nyan bak terakhir geujak nonton soe cok piala. Tapi ternyata malam uroe raya gadôh ureuëng malam terakhir. Ha, ureuëng agam malam nyan. Bak TV. Ha, meunyoe na bola, nonton bola. Oh, hana bola malam nyan. Filem-filem, hana filem, dono kasino jadi. Padahai filem dono kasino nyan ka 800 goe puta, tapi malam nyan duek cit nonton. Ya, daripada geujak duek di meuseujid, geutem ya. Nyan ék tapeugah peraturan. Malam uroe raya, malam uroe raya kan. Tayutôp keudè mandum. Tayutôp keudè ubena di Kuala bila peureulèe nyoe ho cites tak beuna. Malam uroe raya tôp ubena keudè, bèk buka keudè. Ya, pakon tajak u meuseujid malam nyan. Ya, simalam tapre malam nyan cit taneuk ék gasien teuh singoh. Ya, meunan. Malam nyan ju, teukeubi ju. Ya. Adak tapeuék moto lôn kalon dak peumeurintah ikirém lé camat, ikirém moto lam gampông jak teukeubi, nyan nyang ék agam nyan cit. Aneuk miet muda na meudua droe, laén cit aneuk miet duek dalam. Peuék tambo saboh dalam. Teutrok dalam péh di tambo, dum, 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 dum. Allahu Akbar, Allah. Malam uroe raya péh tambo. Nyan ku takot, teuh i akhirat singoh geucok ureuëng péh lam tambo geuculok meusigoe lam nuraka ngon tambo. Kan geuyue péh tambo malam nyan, geuyue takbir. Malah sunat takbir malam uroe raya kon hanya i meuseujid, bak-bak keudè sunat teukeubi. Dak meudeh bak malam nyan teukeudi na teuhah keudè, tapeulon TV malam nyan, inan bak keudè aju ramé-ramé. Allahu Akbar, Allah. Boh kupi saboh, ya kan? Dirajik kupi, Allahu Akbar. Nyan nyang hai tem pada nyoe. Hai tem tapeubudaya meunan. Di ureuëng agam ka jeuet malam nyan, ka lalée keudroe malam uroe raya. Itanyoe inong ho tajak malam uroe raya? Ureuëng inong ho malam uroe raya? Gosok gorden jeunila dua ôn teuk. Gosok ija krong keu singoh. Peugét loyang dua boh teuk. Lalée ngon bhui malam nyan. Itanyoe ureuëng Aceh meunyoe hana timphan sang hana jadeh uroe raya. Uroe nyoe di Langsa geutanyoe keunoe ka u Langsa nyoe ka meujampu bacut. Uroe jih kan meunyoe hana timphan hana jadeh. Nyoe lawét nyoe ka meubalek. Meunyoe hana lontong. Nyoe lawét nyoe beuna lontong. Ya, meunyoe kana lontong beungoh uroe raya ka meuhi uroe raya. Meunan. Nyang keu malam nyan lalée ngon timphan. Lalée ngon boh usen. Ha, ci neuseumiké siat nyan duek ngon boh usen lalée, meunyoe na boh laén. Maksud lôn meunoe boh laén, boh anggor, boh apel. Ha, ni, ngon boh usen lalée. Nyang lalée ngon timphan, ngon timphan, geupeuék timphan ka 30 boh, alah tanggong that, ujong ôn mantong leubeh, teupông pih mantong na. Bah tapeuék sigoe teuk 30 boh teuk. Alèh nyan geupeutreun timphan lam sangku, geucok gunténg, geukoh-koh ujong timphan. Geucok timphan, geusampôh-sampôh, geupeuduek lam talam. Watèe dudoe lheueh geuatô timphan, ka meutimphan geuh nyan di sampéng timphan. Meugroe-groe teungeut. Hana meuteumeung seumayang, nyang gura seumayang Isya han meuteumeung, jangankan keuneuk seumayang qadha meudua boh, meupadum boh rakaat. Kon salah masalah peugöt timphan, tapi peue kureueng malam nyan? Apa salahnya? Malam nyan lheueh tapeugöt kuéh-kuéh, tapeuduek kuéh, takeubah watèe keu Allah meu-15 menit. 15 menit lheueh taseumayang meudua boh rakaat, taqadha meusin, taqadha-qadha meudua goe, alèh nyan taduek i sampéng timphan, tabeuet jaroe, taklik, tamoe bak eu, malam nyan rayeuk that keuleubehan. Ha, tapeugah, tameungadu bak Tuhan. Bila peureulèe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka trok malam uroe raya, ya Allah. Malam neupeuamphon ubena desya, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn lah, ya Allah, sidroe lam kawan nyan. Oh Tuhan, malam nyoe malam neupeumeurdeka ureueng daripada apui nuraka. Neupeumeurdeka lôn sidroe, ya Allah, teungku, ék kuteun apui nuraka droeneuh, ya Allah. Bunoe tutong apui kompor beuôk sampoe inoe hai mantong keumbong ie, ya Allah." Tameungadu ju bak Allah. "Oh Tuhan, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, peulom tanyoe-tanyoe inong kadang jai desya teuh." Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Cukôp jai desya lôn. Desya nyang peurtama, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet dosa rayeuk. Dum na le tanyoe hana tabeuet. Na nyang ka tuha gantong jak beuet meusigoe pih. Peulom tanyoe-tanyoe kadang-kadang cit tanyoe ureuëng na bacut lalée ayah geutanyoe geujok bak sikula, tamat SD geusambong SMP, habéh SMP jak SMA, lheueh nyan kuliah, lheueh nyan ka tameukawen, pajan tajak beuet. Tameungadu bak Tuhan, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Pesantren di sampéng rumoh, ureuëng seumeubeuet di sampéng rumoh meusigoe hantom kujak, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, dosa lôn. Lheueh nyan neupeuamphon dosa tinggai seumayang, kôb jai tinggai seumayang, ya Allah, Tuhanku. Leubeh-leubeh watée kujak kuliah jameun, ya Allah, dicot kala. Sampai ka ikab lé limpeuen. Oh Tuhan, watée jak kuliah uroe jih tamong 2:30, woe 6:30, ya Allah, hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang, ya Allah, watée kuwoe seupôt, ipakat pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, yoh gadih-gadih ku jameun, ya Allah, kusôk bajée keutat-keutat that, ya Allah. Na nyang pernah kusôk seuliweue cukôp keutat, sigoe hawa aku, ya Allah, Tuhanku. Tapi sampai trok watée kutoh geuntot, hai teubiet. Kan hai teubiet, hana tuho teubiet. Watée nyan hana kutôp ulée, ya Allah, Tuhanku, kareuna ôk geurebonding. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah, bak gob han kujok peugah. Na nyang pernah lôn kurebonding, kucét putéh watée nyan, sigoe ku awak bulek nyan. Lôn kurebonding, kucét putéh, watée kuwoe rumoh hana geuturi lé mak. Geukheun lé mak, "Nek piôh." "Lôn mak, soe lôn?" "Nek duek laju, meupajan mak yot, mayok teuka, isigli." "Lôn hai mak, si Nur." "Si Nur toh?" "Hai si Nur aneuk neuh." "Ah, pap ku keu bunoe ôk kajak itam nyoe ka kawoe ka putéh mandum lé." Tapeugah bak Tuhan. "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Watée ka neupeuamphon dosa lôn bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon dosa mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan, ya Allah. Neupeuamphon dosa mak lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon dosa mak lôn bék tuwoe, ya Allah." Nyan keuseumpatan tapeugah bak Tuhan. "Neupeuamphon dosa ayah lôn, ya Allah. Ayah lôn uroe malam hana thôi dua kolor bak geumita péng. Geubeudôh ayah lôn, ya Allah, geujak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi sampoe uroe nyoe lôn hana kujak lom bak jalan droeneuh, mantong kujak bak jalan Jokowi." Peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon dosa mak lôn ngon ayah lôn bék tuwoe, neupeuamphon dosa mak tuan lôn, ya Allah." Lakée amphon dosa mak tuan. Peuamphon dosa mak tuan lôn, gét that akai nyang geutueng lôn keu meulintée, ya Allah. Kok gét akai mak tuan lôn, asai ka kujak lôn u rumoh gobnyan sabe geuéh lam lumueng lôn, ya Allah, geuyue mita gutée. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon dosa mak tuan lôn bék tuwoe, neupeuamphon dosa ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah, kok gét akai, keu ka lhée goe lôn mumé, ya Allah, peue nyang hawa ku geujak mita, ya Allah. Deh kupeugah bak lakoe ku, ya Allah, lagée lôn peugah bak HP hana pulsa. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah, dak meukeudupeu lagée nyan gét akai, geujameun ureuëng jih kon ngon aneuk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon ayah tuan lôn bék tuwoe, neupeuamphon dosa aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Hana ipuasa buleuen puasa, ya Allah. Ipajoh sawo na ibuka, na ipuasa tan, ipeungeut lôn, ya Allah. Tapi adak ipeungeut kuteupeu, ya Allah, kareuna akai lôn ngon akai jih hana pat weuek tamah, ya Allah. Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuamphon dosa aneuk lôn, ya Allah, bék tuwoe neupeuamphon dosa lakoe lôn, nyan pih teumon nyan, ya Allah. Teuh kupeugah sawo geulakée geulawa kée-kée rot jeuneula. Neupeuamphon, ya Allah. Nyan malam nyan tameungadu bak Tuhan brum ro ie mata, nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Nyan ie mata nyan singoh geucok ie mata nyan lé malaikat, meunyoe tanyoe lam nuraka, brum geupreuek u ateueh. Keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Pakon? Ie mata nyang tarô teuingat keu desya, tapi payah nyan. Jadi ie mata beuteuingat keu desya, beuteuingat keu desya, beurô ie mata nyang reutak tanyoe item meuhai yum. Seubab ie mata nyan ék peuleuen apui nuraka. Ci teh teuk woe teuk. Ban tawoe ci rata teh nyang beuteuingat lagèe nyan, hai item. Nyang ban tawoe peulor tak-tak nyoe ban taduek ngon peurumoh teuh tapeuleueh lampu-lampu taduek taingat keu desya. Meunyoe reutak tanyoe ban teuingat keu desya cit kon teuklik teukhém teuh. Kon teumo basa Pidie kan cit teukhém teuh laju ban taingat keu desya tapet mata. Geutanyong peurumoh likot keupeue neukhém, geutôi lakoe kiban teukhém watèe tameucewek dua jameun nyang rubah tangen lam blang keunan. I peurumoh likot geutakat ju ikhém ju peurumoh. Geutanyong lakoe, "Man keupeue takhém gata?" Geutôi peurumoh kiban teukhém watèe rubah tangen nyan ilong keu ateueng-ateueng droeneuh keu laék keu beue rot neuh. Ah, ni. Jadi reutak geutanyoe teuingat keu desya uroe nyoe kon teuklik teukhém lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan malam uroe raya payah. Nyan keujeuet maka malam uroe raya geupiléh ureuëng lé Allah Taala. Ya, tapi ladôm ureuëng geupeulalée Tuhan malam nyan. Meusi teungku, nyoe contoh nyang tanda ureuëng hana keuneuk meureumpok rahmat Tuhan. Nyang malam uroe raya nyan tanyoe tabuka keudè, tabuka keudè meusi malam uroe raya, tameukat teuh. Lagot malam nyan meulimong juta teungku, 5 juta lagot. Nah, peue takheun lé tanyoe, alhamdulillah. Ya, lagot laba malam nyoe 5 juta. 5 juta laba tapi beutateupeue rugoe rab 5 miliar. Pakon rugoe? Geupeujaoh geutanyoe ngon rahmat Tuhan. Bak teumpat nyang rayeuk ibadat geupeugeusé geutanyoe Tuhan. Meusi nisfu Syakban baroesa, nyang malam nisfu. Malam nyan malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmat. Malam geubuka pintoe langét malam nyan. Malam geutueng doa, ci neueu teuk malam nisfu hana roh geutanyoe u meuseujid. Hana roh bak tanyoe bak roh baca Yasin. I rumoh teukeudi na di rumoh, i rumoh pitan. Hana cit i rumoh. Hana roh tapeumeung peubuet ibadat. Nyan geupeujiôh geutanyoe, geupeulalée. Dum na ureuëng malam nisfu Syakban meunyoe na khanduri meuseujid, geupasoe khauri jula rantang, geuyue kirém bak aneuk miet rantang jak u meuseujid, gobnyan han geujak. Geupeujiôh geutanyoe, nyan tanda geutanyoe ka geupeujiôh ngon rahmat tu. Padahai malam nisfu Syakban, ci neueu geupeugah geutanyoe keuleubehan lé Allah Taala. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir geujelaskan, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam lam seupôt buta. Neujak Nabi Isa bacut-bacut, bacut-bacut neujak lam seupôt. Teungoh neujak-jak Nabi Isa nyan neukalon teuk ateueh bukét. Watée neukalon ateueh bukét na cahya bulat raya. Peunasaran Nabi Isa, peue cahya nyan. Beudôh Nabi Isa geuék, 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 geuék ateueh bukét nyan, rupanya cahya putéh nyan bulat leubeh lagak, cahya nyan leubeh putéh daripada salju, tari that-that. Rupanya nyang cahya nyan aneuk batée raya sineuk. Aneuk batée. Rupanya watée geuék ateueh bukét nyang geukalon batée raya nyan meucahya meulalée ateueh Nabi Isa. Lalée neukalon lé Nabi Isa. Teungoh lalée-lalée Nabi Isa, geutanyong lé Allah bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah, hantom lôn kalon cahya aneuk batée lagée nyoe." Neukheun lé Allah Taala, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub lom?" Meunyoe basa tanyoe, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom? Oh jeuet, ya Allah. Meunyoe peureulée ci kalon ateueh batée nyan beupaih. Neupandang lé Nabi Isa ateueh batée nyan. Watée teungoh neupandang nyan, buam, teuplah dua batée nyan. Timang bak teungoh teuplah. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata nyang leubeh aneh geuneuk peuleumah Tuhan, lam batée nyan na ureuëng. Na ureuëng lam batée nyan. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamu alaika." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Wa alaikassalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." lôn ibadat keu Allah. Lam aneuk batée geuibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'kul?" Peue taneupajoh droeneuh lam aneuk batée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe, Allah geupeuteubiet boh anggor. Nyoe boh anggor nyoe tateubiet bak tungkat nyoe. Dan setiap saat Allah geutuka-tuka geupeuteubiet macam peue nyang hawa lôn geupeuteubiet lé Allah bak tungkat nyoe." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma tasyrub?" Peue taneujieb? Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet ié inoe. Nyoe keu tanda bahwa, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha," geupeugah lam Quran. Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizki geutanggong lé Allah. Jadi, geutanyoe bahasa ureuëng Aceh geuplah babah geubi rezeki. Maka bak rezeki nyoe teungku ureuëng le ragu pada rezeki. Maka geupeugah lam kitab, ramé ureuëng singoh watée tatanom, watée maté ureuëng tatanom keu barat. Tapi watée kiamat singoh watée bangkét ureuëng lam kubu, ramé that-that manusia keu timu teungku. Watée geutanom keu barat, tapi watée bangkét keu timu. Meubalek muka daripada kiblat. Pakon? Rupanya kebanyakan manusia kufur kepada Allah. Rak teuh nyang le kufur, rak rizki teungku. Le that-that ureuëng kufur terhadap rizki. Ragu kepada rizki. Meunyoe ragu keu rizki, ragu keu ureuëng bi rizki. Nyang po rizki, soe? Tuhan. Meunyoe meunan ragu kepada rizki, ragu kepada Allah. Nyang keujeuet geutanyoe manusia, 40 uroe geutanyoe lam kandongan mak teuh, 40 uroe meurupakan manikam. 40 uroe sigumpal mani. Alheuh nyan 40 uroe teuk meutamah teungku jeuet keu sigumpal darah. Alheuh nyan 40 uroe teuk, 120 uroe barô jeuet keu sigumpal daging. Nyan lam kandongan mak teuh. Watée geutanyoe ka jeuet keu sigumpal daging, nyan keuh troh malaikat. Watée troh malaikat teungku, nyan geujak pruh roh keupada geutanyoe, geupasoe roh bak tuboh geutanyoe, bak watée nyan geukhitab, geutuléh meunyoe basa geutanyoe, langkah rizki peuteumuon mawöt. Rezeki-rezeki ka lheueh geutuléh nan. Dubnoe rezeki kah dalam udeb. Artinya, geutanyoe gohlom tateubiet u donya, geutanyoe gohlom taudeb lam donya, rezeki ka lheueh geutuléh lé Allah. Peue teuma ragu teuh. Watée geupeugah rezeki Tuhan, sineuk beuh han troh lam pikeran geutanyoe. Hai. Saboh binatang ipo, saboh binatang teuk han jeuet ipo. Tapi geupeugah lé Tuhan, binatang nyang han jeuet ipo nyoe rezeki jih binatang nyang jeuet ipo. Ék mungken teungku? Ék mungken? Meunoe lôn peugah neueu ngat mangat muphom. Cicak. Cicak jeuet ipo teungku? Han kan? Cicak jeuet ipo mi? Han. Binatang nyang laén nyang lagée lalat-lalat nyoe macam tu ka ipo, jamok ka ipo kan? Ah, ci neueu teuk kiban cara geupeugah lé Tuhan nyan. Cicak han jeuet ipo, jamok ipo, tapi rezeki cicak jamok. Adak meudeh barô cocok nyoe cicak nyoe beuna sayeuep i, jak lét-lét jamok. Tapi kon geupeugah lé Tuhan, kon cicak jak bak jamok, jamok jak bak cicak. Nyang keujeuet ipeurunoe lagu jameun cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap-hap lalu ditangkap. Krup igroe. Jamok jak bak cicak, peue cicak jak bak jamok? Meunyoe cicak jak bak jamok, kiamat donya meurumpok ngon. Sebab cicak han jeuet ipo. Nyang jeuet po keu jamok. Nyan, tapi geubalek Tuhan. Siap, ibeudôh jamok ijak bak cicak. Nyan, meunan rezeki buet Tuhan. Hana tajak tanyoe bak rezeki, ibeudôh rezeki jak bak tanyoe. Geupeugah lé ureuëng, "Pane rezeki meunyoe hana tajak mita teungku." Ijih rezeki nyan na dua macam. Na rezeki nyang ka geutanggong lé Tuhan, na nyang rezeki payah ta-usaha. Na nyang ka geutanggong lé Tuhan, hana payah usaha teungku. Sakét teutitiek di na li rumoh ka titiek, tanyoe hana ék tajak mita rezeki. Geujak bak geuchik, mangkalon, oh, ma, kheun bak geuchik, peuék ambulan. Peuék ambulan peuplueng rumoh sakét. Trok rumoh sakét, iculok jih impus teungku, padahai ka hana payah usaha neukalon, nyan bak impus nyan ka na ie, ka na bu nyan. Untông hana tamah ruti saboh teuk, dam deh bu ruti keunan. Ya kan? Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Rezeki geutanyoe Tuhan. Tajak tanyoe bak rezeki atau rezeki jak bak tanyoe. Jodoh. Geupeugah Tuhan lagée nyan. Adakala tanyoe jak bak jodoh atau geubalek Tuhan jodoh jak bak tanyoe. Itanyoe ureuëng agam, meusi tapeugah. Ureuëng agam jak mita lé ureuëng inong, mungken? Mungken. Nabi Muhammad soe nyang lamar? Peue Nabi Muhammad lamar Khadijah, peue Khadijah lamar Nabi Muhammad? Khadijah, Khadijah lakée Nabi Muhammad. Aneuk teuka Tuhan. Di Padang, Teungku, di Padang, Padang lagée nyan mantong peuraturan ureuëng inong lakée ureuëng agam. Nah, nyang ieu kamoe-kamoe agam nyang i Padang, lagée haba nyan bak ieu nyang jih-jih bacut jak lakée di India. India ci neukalon bak-bak filem ka mantong. Ureuëng inong jak lakée ureuëng agam. Nah, neukalon. Nyang meunyoe reutak-reutak kamoe di India, utak ramé ureuëng rupa-rupa tu. Teuka geupeugah jodoh Tuhan, hana payah tanyoe jak bak jodoh. Jodoh i Banda Aceh geupeugah Tuhan. Itanyoe i Kuala tinggai. Keubeutulan meuninggai teuk mak teuh. Mak teuh meuninggai. Mak tanyoe na kuliah jameun i Banda. Geukuliah i Banda. Watée kuliah i Banda, na ngon geuh i Banda. Sabe-sabe kuliah. Rupanya deungon gobnyan ka lheueh meukawen, ka na aneuk geuh inong ideh i Banda. I mak tanyoe inoe Kuala ngon. Lahé tanyoe agam. Keubeutulan meuninggai mak teuh. Watée meuninggai mak teuh Teungku, rupanya na ureuëng peutroh haba bahwa mak tanyoe meuninggai, beudôh ngon mak geutanyoe i Banda jih. Geubeurangkat teuk, malam geubeurangkat dari Banda ngon moto pribadi geujak. Geuba aneuk-aneuk geuh lam inong. Rupanya watée trok keunoe Teungku siap mak tanyoe meuninggai. Keubeutulan di sampéng manyét mak teuh geuduek ngon nyoe, na aneuk-aneuk geuh inan lam inong. Itanyoe teungoh meuninggai mak teuh teungoh taklik taupi-upi mata. Mata rak unan taupi, mata rak wie roh tabli meunoe. Meudeuh di aneuk geuh, aneuk ngon mak tanyoe. Oh, mak teuingat, ya Allah, Teungku nyoe lheueh 44 kusambong ju keunan teuingat. Ha, rupanya ka jeuet keu jodoh. Ikon dari Banda jak keunoe, ngon wak meuninggai mak teuh sagai. Nyan, geupeugah di Tuhan, hana tajak tanyoe bak jodoh, ibeudôh jodoh jak bak tanyoe. Raseuki hana tajak tanyoe bak raseuki, ibeudôh raseuki jak bak geuta. Neupatéh droeneuh. Hai bi-bi PKH nyan pane lé? PKH nyan ka ata ibi lé Jokowi keu geutanyoe. Ata ideh Jakarta ikirém ngon. Ha, ikirém boh manok macam tu ibi péng ngon. Aneuk, trok u rumoh ya intat. Ha, itanyoe modal tipék meutuléh sagai bak pintoe PKH. Ha, kan? Kana ureuëng tok-tok pintoe, "Nyoe pat droeneuh boh manok?" Hana neujak cok, "Nyoe pat." Ya, neukalon ijak boh manok u rumoh teuh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet le that ureuëng watée maté meubalek keu keudeh u kiblat, keudeh meubalek keu timu, kufur terhadap rizki. Ka. Nyang lôn peugah bunoe ureuëng lam batée bunoe. Ureuëng lam batée bunoe. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzukum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyoe? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Teukeujot Nabi Isa. Watée teukeujot Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureuëng nyan. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén, ya Allah, nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah. 400 thon geuibadat lam aneuk batée." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." Geutanyong lé Allah, lé Nabi Isa, "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Ureuëng nyan 400 thon geuibadat. Itanyoe hana mungken Teungku 400 thon taibadat, meu-umu teuh paleng teuga 63 dah. Nyang umu ghaleb nyoe taseutôt Nabi 63 thon leubeh 4 uroe. Itanyoe habéh teuga takheun 80 thon umu meulinggai teuh. Ureuëng nyan 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Maka watée geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin," umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu kheun Allah, satu malam. Lebih besar pahala yang kuberikan kepada umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Kri geumalam Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa. "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, ya Allah, lôn beurharab, ya Allah, bak saboh watée beuneupeugét lôn beujeuet keu umat Muhammad. Ha, Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyan dub keuleubehan satu-satu malam geupeugét. Nyang keujeuet Allah Taala geukeubah keuleubehan nyan keu geutanyoe umat Muhammad. Umat Muhammad na nyang geupeuleubeh lé Allah, lé geupeugét donya nyoe hina lé Allah. Donya cukup hina, tapi dalam kehinaan dunia itu ada tempat-tempat kemuliaan. Geutanyoe geupeugét uroe na uroe mulia, buet Tuhan. Uroe mulia uroe Jumat. Lam 3 minggu peugét siuroe, uroe Jumat, uroe mulia. Dalam 12 buleuen na buleuen mulia, buleuen Ramadan. Teuh geupeugét Tuhan neukalon. Alheuh nyan dalam donya nyoe teungku na buku nyang paleng mulia. Meumiliaran buku-buku, macam buku ipeugét. Na saboh buku nyang paleng mulia keu geutanyoe, yaitu Al-Qur'an. Alheuh nyan na teumpat nyang mulia keu geutanyoe teungku. Ubena teumpat lam donya nyoe, teumpat nyang paleng mulia keudeh u Meukah, maka geuboh nan tanoh suci. Nyan, alheuh nyan masjid nyang paleng mulia, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, alheuh nyan Masjidil Aqsa Palestina, nyang masjid paleng mulia. Alheuh nyan na makhluk nyang paleng mulia lam donya. Donya nyoe hina that-that, manusia hina teungku, tapi na makhluk nyang paleng mulia, teumasok Nabi Muhammad. Ubena bahasa nyang tapeuteubiet lam babah geutanyoe teungku, le that tutoe geutanyoe. Miliaran bahasa nyang teubiet lam babah, ada satu kata-kata yang paling mulia, yaitu la ilaha illallah. Karena kata-kata tersebutlah yang bisa membawa kita masuk ke dalam syurga, ya. Jadi na geupeumulia-peumulia Tuhan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Nabi Isa, di antara umat-umat nyang meuleu-leu that umat geupeugét lam donya nyoe Tuhan, na umat nyang paleng mulia, itulah umat Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe nyoe teungku, umat Nabi Muhammad, umat nyang pilihan. Hana meusoe-soe jeuet lagée geutanyoe teungku. Ya, nyang batat-batat geutanyoe kan, brok-brok geutanyoe tabandeng ngon umat-umat Nabi laén, hayeue that tanyoe teungku. Ha, hana teuntée teupeugah Tuhan. Bak maté teuh brok that geutanyoe sang-sang, teuh taeu hana ibadat. Teuh maté, "La ilaha illallah." "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tamong syuruga. Nyan teupeugah Tuhan. Ha, teuma meunoe tanyoe ibadat. Oh, meunyoe lagée nyan, nunggu hak ikut ibadat. Hék, hék teuma mantong. Ha, hanjeuet meunan. Ya, bak tamita kasih sayang Tuhan nyoe, peunteng tamita kasih sayang Tuhan, supaya Tuhan beusayang, watée maté beuteumeung kheun la ilaha illallah. Nabi Isa teungku geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyoe gohlom na keujadian lam donya teungku, ureuëng ka rayeuk geulakée u miyueb, nyan gohlom na. Tapi Nabi Isa nyang sudah jadi nabi geulakée beujeuet keu umat. Itanyoe na ureuëng lagée lam donya. Itanyoe ka ureuëng miyueb mandum lakée watée teungku. Nyang baroesa ék caleg, geuchik-geuchik na nyang ék caleg, pakon han ék geuduek lé keu geuchik, hawa keuneuk duek keu DPR. Di awak DPR ék lom, nyang dari DPRK beujeuet DPRA. Dari DPRA ka ék lom beujeuet keu DPR RI. Teuh ka jeuet keu DPR RI, dudoe na reuncana jeuet keu gubernur. Teuh ka jeuet keu gubernur lakée beujeuet keu menteri. Teuh menteri jeuet keu mandum ék watée nyoe. Teuh menteri peureulée beujeuet keu presiden. I presiden na reuncana hana treun-treun lé. Gohlom na keujadian presiden geulakée beumiyueb bak Allah. Ya Allah, Tuhanku, meudoa uroe malam, "Ya Allah, Tuhanku, neupeugét lôn keu awak, ya, keumawe-keumawe mantong, ya Allah." Gohlom. Mandum ureuëng miyueb lakée watée. Keucuali meunyoe bahasa ureuëng Aceh jameun, ureuëng rayeuk lakée bubeuet lam donya nyoe cit dua droe sagai. Nyang peurtama ureuëng burut, nyang keudua ureuëng tot. Nyan nyang na lakée bubeuet, laén mandum lakée beurayeuk. Tapi Nabi Isa nyang ka rayeuk geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyan keuleubehan malam nisfu Sya'ban. Nyan, simalam sagai. Peue lom peristiwa malam nisfu Sya'ban nyoe taulang inoe lé. Sebab nyoe inoe peunentuan. Meunyoe bak nisfu tanyoe ka hana jeulaih, ka hana jeulaih ukeue. Saban lagée tanyoe meunoe teungku. Bak peunentuan nisfu, bak nisfu. Ladôm na ureuëng inoe i Kuala peue malam nisfu? Malam Minggu. Na ureuëng malam Senin nisfu. Ya, neukalon na ureuëng awai lom nisfu, ya, malam Sabtu ka nisfu. Meunyoe bak nisfu, makna nisfu siteungoh daripada buleuen Syakban. Meunyoe ka iplueng bak nisfu, 'oh ujong ka iplueng puasa keudeh, Teungku. Ka hana paih bak puasa. Ya, meusi malam nyoe tanyoe malam Minggu nisfu. Na ureuëng geucok malam Senin. Meusi malam Senin ka ukeue lom nyan. Sama dengan puasa gobnyan, itanyoe puasa keusai, gobnyan puasa keudua baru geupuasa keudeh. Nyang ka iplueng, Teungku, nyang keujeuet bak nisfu peunentuan. Maka peunentuan ibadah geutanyoe juga di malam nisfu, cit taeu tanyoe, nyan tanyoe. Ka. Puta peristiwa nisfu nyoe lôn ulang sabab toe bacut ngon nisfu mantong kan. Ha, cit neukalon. Ha, dang-dang tapeugah menyambut Ramadan. Hai mi, malam nisfu, Nabi tanyoe gadôh di rumoh. Na deungoe ceurita nyang ka? Hana? Nabi gadôh di rumoh. Ka teungoh malam, peurumoh Nabi Siti Aisyah bak geubalek-balek, geuéh, geubalek rak uneuen, siap teuh geubalek. Geutiek jaroe siblah rak uneuen, hana meutheun sapat. Watée dudoe geubalek rak wie, siap, geutiek jaroe rak wie, hana meutheun sapat. Teuh barokon teuh geubalek, ban geubalek hai Nabi sampéng biasa. Teuh geutiek jaroe keunong ju dada Nabi. Teuh keunong dada Nabi lagée meuculok jaroe lam kulkas. Leupie dada meusab-sab. Nyan ban dada Nabi. Maka beda that ngon dada lakoe geutanyoe. Itanyoe teuh tatiek jaroe malam teuh keunong dada lakoe teuh nyan tingat peue bak keuneuk phot bot meuramah. Su'uem dada. Ukoran meunyoe buet lakoe teuh geujak kueh neuheun, nyoe kan tapeugah hina ureuëng kueh neuheun kan? Ha, taeu teuk buet kamoe agam, cit biasa nyang buet brat-brat buet kamoe agam, kueh neuheun kamoe agam, éh u kamoe agam, lawok aspal, peugét bangunan, nyan cit urusan kamoe agam. Man nyoe lagée nyoe lawét nyoe neueu tarek uroe su'uem meugudum-gudum peue tanyong man. Teuh geuéh malam, teuh tapeuduek jaroe bak dada, kon jaroe boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang u peudada trok. Nyang ban dada lakoe teuh. Peulom dada lakoe teuh nyang model sab lakée meuáh keu uroe geukeunong rukok lagée nyan kan. Teuh geuéh malam. Nyang model ka teumbon bacut, engku nyan lakée meuáh kon dak keu ureuëng teumbon. Ha, boh agam, boh inong kalon lagée nyan. Teuh geuéh. Teucaéh sampéng, peureuséh lagée sampéng geuneupot kurnia taéh. Ladôm na nyang saboh macam cit model meugroh-groh lah. Tingat hana moho-moho peue lhok geupajoh. Ya. Ma pakin teupeue Teungku, pernah lôn woe malam. Bak lôn woe malam, hai lôn ba lé moto, lôn piôh teuh bak galon Teungku. Alai daerah Aceh Utara nyoe lhok teumawé jameun. Lôn peudong teuh moto-moto mulai aé teuh bak galon. Keunan musala bak galon. Lheueh lôn seumayang-seumayang ka keuh lôn neuk peurubah droe na ureuëng inan. Geuéh nyang keumudian meunan. Teumbon pi bacut geuh. Tingat lôn, ya Allah, Teungku. Simalam beungoh hana deungoe lôn gadoh ku-eu, ya. Tingat lôn nan teupeue mi. Heh, teukhém lôn dudoe, lôn peudeb moto-moto, lôn meurangkat. Tingat lôn, ya Allah, Teungku, ilôn barô simalam keuneuk éh ngon gobnyan, han teungoh ku. Tingat ku, i peurumoh gobnyan paki ka meuthon teungoh ku. Kan? Nyang meunyoe tatanyong bak peurumoh geuh, ék teungeut neuh alah, Teungku, keuneuk ku éh lam bot ju. Bukai lé. Rupanya di peurumoh Nabi malam nyan Siti Aisyah, bak geubalek rak uneuen geutiek jaroe rak uneuen hana meutheun sapat, geutiek jaroe rak wie hana meutheun sapat, preuek teukeujot geuh. Jadi keujot geukalon uneuen, geukalon wie, ka hana Nabi, meususah geuh teuk. Man rumoh Nabi ka i sampéng meuseujid, Teungku. Hai, rumoh Nabi kan bak kubu Nabi jinoe keunan i Madinah. Na leupah-leupah kah? Neu-eu bak internet jeuet. Nyang kubu Nabi nyan, nyan lam rumoh geuh. Maka lam meuseujid, uroe nyoe ka ipeugét meuseujid luwah ka lam meuseujid. Meunyoe barokon i sampéng meuseujid. Nyang kubu Nabi geuh. Rupanya beudôh peurumoh Nabi Teungku geujak jingeuk ju lam meuseujid. Ban geujak eu lam meuseujid hana Nabi. Biasa Nabi asai ka gadôh-gadôh Nabi, Nabi na di Nyan, peurumoh Nabi, teugadôh Nabi malam lam meuseujid jak seutôt. Ma meunyoe gadôh lakoe geutanyoe malam jak seutôt u meuseujid, meuteumé. Meuuroe ladôm han meurumpok, pulo malam. Na nyang teutajak, tatanyong bak Abu Imum chik, tatanyong bak Teungku Imum. Teungku Imum, na deuh-deuh lakoe lôn u meuseujid. Geuseuôt Teungku Imum, seulama kée jeuet keu imum, meusigoe tom deuh. Ilôn karab keuneuk treun ré keu Teungku Imum, han tom deuh. Ha, tu. Nyang keujeuet di Siti Aisyah ban jaga geu-eu lam meuseujid hana meususah geuteuk. Susah. Adak meusangkira tanyoe malam nyan, ban tabeudôh ta-eu hana lakoe nyan cit roh teubiet su teulaju sikrek. Sira tadong nyan ju ka roh takheun ju babah-babah pintoe. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, pukai cok lé polisi. Malakoe tanyoe teugadôh hol ma malam-malam gadôh, poh 3 malam gadôh ya, na peue taseutôt yup moh bak kantô polisi ju tajak na keunoe geupak tanyoe. Lagèe haba ceurita Pak Geuchik bunoe cit ka rôh lagèe haba nyan bak peurasa sibak teuk. Polisi likot krup bak takue imat. Nyang keu ngawab nyan ju meuramah. Bukai lé. Rupanya Siti Aisyah teuingat geuho ka Nabi lé. Beudôh Siti Aisyah malam nyan meugeujak teuk. Ho geujak. Teuingat geuh, biasa Nabi meunyoe ka hana inoe, mungken Nabi keudeh bak rumoh Siti Fatimah, karena Fatimah aneuk Nabi. I Nabi nyang keunan teumpat curhat, aneuk Nabi nyang laén-laén cit manyak-manyak kan ka meuninggai. Nyang na seulamat kan Fatimah saboh. Ha, beudôh geujak teuk bak Fatimah nyoe keudeh bak Fatimah sang. Kheun Aisyah. Geujak bak Fatimah. Trok bak rumoh Fatimah geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Seuôt lé Fatimah dalam, "Alaikumsalam." Beudôh Fatimah buka pintoe. Ban geubuka pintoe meunyoe basa tanyoe, "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah, "Na geujak ayah keunoe. Rasulullah na trok keunoe." Geujaweueb lé Fatimah, "Hana, tapi ayah ka ngon droeneuh, Bunda." "Beutôi, tapi ka gadôh." "Ma ho gadôh?" "Oh." Meususah teuk Fatimah. Hai ayah geugadôh teungoh malam han susah. Beudôh Fatimah geupeugah lakoe keu Saidina Ali. "Ali, Ali, neubeudôh, neubeudôh." "Ada apa, Fatimah?" "Ayah ka gadôh." Meususah teuk Saidina Ali lom. Geukheun lé Saidina Ali kadang lam meuseujid. Geuseuôt lé Aisyah. Hana lam meuseujid, ka lheueh lôn jak kalon hana lam meuseujid. Geuseuôt lé Saidina Ali, "Meunyoe hana lam meuseujid, keudeh tajak bak binéh bukét jih. Na bukét saboh." Itu po ni miet lé karu that sampai. Rupanya na bukét saboh, bak binéh bukét nyan na kuburan. Na kuburan, kadang Nabi keunan. Pakat teujak, meujak teuk, jak Saidina Ali, geujak Fatimah malam nyan, geujak Aisyah, bak jak, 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 jak lam seupôt nyan, teunyata meudeuh teuk cahya ku. Cahya meujeureulah, mirah, hu meucahya. Neukheun lé Saidina Ali, "Jipat Nabi." Teunyata Nabi lam seupôt meucahya ku. Nyan, keulebihan Nabi tanyoe lam seupôt meucahya. Geuseuôt lé ureuëng kuala, "Hai Teungku, meunyoe meucahya lam seupôt hana meucéh Nabi Muhammad, dak lakoe lôn meucahya cit." Pakon meucahya? Geupakèk sentée ulée malam geujak lhô biang. Nabi Muhammad hana payah pakèk sentée ulée, tuboh geuh meucahya. Rupanya ban geujak Fatimah, geujak Ali, Aisyah, Nabi teungoh geusujut, bak tanoh geusujut. Nabi teungoh geurô ie mata, bulut bajée Nabi ngon ie mata, Teungku. Teungoh geuklik Nabi nyoe geumo. Rupanya Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, ya Allah, in tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, fa innahum ibaduka, Mereka adalah hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, ya Allah, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan, rupanya Nabi teungoh geumo geuba-e geulakée geutanyoe mandum. Geutanyong lé Nabi, geutanyong lé Saidina Ali, geutanyong lé Aisyah, "Ada apa ya Rasulullah? Pakon teungoh-teungoh malam neuplueng keunoe, nyang keunoe neujak sujud keunoe bak binéh bukét nyoe? Pakon hana neupeugah i rumoh watée neujak? Tidak biasanya begitu engkau, wahai Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail lailatan nisfi min Sya'ban." Aku telah didatangi oleh Jibril pada malam nisfu Sya'ban. Rupanya Jibril geujak bak Nabi malam nisfu. Geujak peugah Nabi, "Muhammad, kum, beudôh." Nyoe basa nyoe, "Bangun. Wa shalli, sembahyang olehmu." Geuyue seumayang Nabi nyoe. "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Muhammad, angkat dua tanganmu dan angkat kepalamu ke langit. Artinya, Nabi geupeurintah malam nyan geuyue meudoa. Hana deungoe lé, ya? Geuyue meudoa. Nyang keujeuet malam nisfu Sya'ban ureuëng geujak meudoa u meuseujid. Beuet Yasin dan sebagainya, meudoa malam nyan. Rupanya Nabi geuyue beuet ulée, "Warfa' ra'saka, angkat kepalamu, wa yadaika ila sama, dan angkat dua tanganmu ke langit." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah ya Jibril?" Peue malam, malam nyoe Jibril tapeugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam ini Muhammad, malam dibukakan pintu langit. Malam ini abwabur rahmah. Malam nyoe malam geubuka pintoe rahmah. Salasu mi'ati minar rahmah. 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i. Maka Allah malam ini mengampunkan seluruh umatmu. Malam nyoe malam geubri amnesti kepada umatmu. Semua umatmu akan diampunkan. Heh, dikhem Nabi. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an. Tapi yang diampunkan itu orang yang tidak syirik kepada Allah. Ya, dia kena syarat mandum. Nyang geupeuamphon desya malam nisfu adalah ureuëng nyang hana syirik. Syirik nyan teungku peudua Allah. Syirik itu ada tiga macam. Adakala syirik ngon babah takheun Tuhan dua. Nya, nyan ngon babah. Adakala syirik itu dengan iktikad, taiktikad Tuhan nyan dua, ngon babah hana takheun, ngon até teuiktikad, kafé cit teungku. Atau adakala dengan perbuatan, taseumah-seumah kafé, taseumah-seumah patong dan sebagainya, jeuet keu syirik cit. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, menurut ulama tauhid, ureuëng nyang hana ileumé tauhid syirik. Ureuëng nyang hana ileumé tauhid syirik. Nyang keujeuet payah peurunoe tauhid keu aneuk miet. Maka aneuk miet ban lahé teungku nyan ilée geuyue peuingat. Bak punyueng laju, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan taazan bak punyueng. Nyan, pakon tapeuturi Tuhan. Maka ureuëng-ureuëng awai neukalon geucok aneuk geupasoe lam ayôn, phon lam ayôn ju, "La ilaha illallah. Kalimah thaibah beukai tamate, han ék takheun deungon lidah. Allah, Allah ingat lam hati." Ha, keu nyan phon geupeuingat ju keu aneuk. Maka tauhid nyang pertama. Maka peunteng that beuna ileumé tauhid. Menurut ulama tauhid, ureuëng hana ileumé tauhid kafé. Bék sagai. Salah-salah bak tameututoe teungku kafé teuh. Nyang meunyoe ngon ulama tauhid. Ikheun lé ureuëng hai geuthat lagak padé ni kali nyoe, meusi ureuëng padé. Geuseuôt puhan ikah, pane na pupuk pulan kubu. Pupuk urea, nyoe pupuk mutiara keunong, puhan gét i. Ya, meunyoe nyan ureuëng awam peugah, teungku salah-salah kafé teuh. Pakon? Padahai nyang peugét nyan adalah Allah. Na ureuëng laén meupupuk tan geuboh lagak agak padé. Nya, meunan. Pakon gét padé, na ujeuen kali nyoe sabe, sang-sang buet ujeuen nyang lagak padé. Padahai watée geupeugah Tuhan adak hana ujeuen pi lagak cit. Di Arab cukup langka ujeuen ku. Di Arab langka ujeuen, tapi uroe nyoe di Arab macam bak kayée kana. Udeb lagak. Kan ngon ujeuen Teungku, pakon ipeuék ié. Ujeuen hana tapi ipeugöt silang, ipeuduek ié. Nyan kan saban, kan aneh cit Teungku kan, kan ngon ujeuen. Ha, boleh jadi buet Tuhan. Ahli nyan teupeugah Tuhan neukalon ateueh rumoh geutanyoe sigoe-goe ban tajak u Langsa keunan nyang bak toko Langsa, i ateueh kan beuton Teungku tapi timoh naleueng ideh i ateueh. Na bak kayèe timoh ateueh beuton timoh. Kan ateueh beuton timoh buet Tuhan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng nyang syirik hana geupeuampon dosa malam nisfu Sya'ban. Ternyata Jibril geuuraikan, ada beberapa golongan umatmu Muhammad yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Nyang keujeuet Nabi geuklik. Geutanyong lé Nabi, "Siapa dia Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Teumasok ureueng nyang han geupeuampon dosa malam nisfu Sya'ban, sahiran, ureueng nyang na sihé." Ureueng peulara sihé. Nyang meunyoe tameuceukat geusihé sang bak tanyoe hana lé Teungku. Bak tanyoe hana lagot lé sihé. Ka maju internet. Ureueng item keu internet daripada ngon sihé Teungku. Ha, kan? Ha, meunyoe jameun ureueng lalée meurunoe sihé. Dan jameun kan na sihé, masa Nabi Musa cukôp teuga-teuga sihé. Ha, sampai Nabi Musa geupeutalo sihé, ha, sampai tungkat Nabi Musa geuyue tiek lé Allah jeuet keu uleue. Karena awaknyan ka ipeugah-peugah uleue Teungku, geutiek tungkat Nabi Musa jeuet keu uleue, ibeudôh uleue nyan, iuet ubena uleue-uleue laén. Nyan sihé Teungku. Bak Nabi Musa kon sihé, mukjizat geukheun untuk peutalo sihé. Bak tanyoe di Aceh jameun na tanyan. Nyang keujeuet tajak keudéh Meulaboh itanyong dari pane Teungku? Dari Teumieng ban tapeugah, dari Teumieng. Nyan awak Meulaboh teukeujot dari Teumieng. Pakon? Iya ka awak Teumieng ipeugah Teumieng teuga that sihé. Nyang kurang tajak keudéh u Teumieng itanyong dari pane? Dari Meulaboh. Iya ka awak Meulaboh nyang beutôi lé tao. Na nyang ipeugah i Meulaboh nyan tacok icok breueh leukat Teungku igeulawa, breueh leukat brum igeulawa jeuet keu unoe. Ipo unoe mandum. Ahli nyan icok boh reuteuek itiek-tiek jeuet keu uleue. Nyang ipeugah i Meulaboh. Ma meunyoe jeuet lagèe-lagèe nyan watèe darurat militer pakon ipeugah meunan. Rupanya awak-awak peugah uleue meusigoe ngon uleue payah plueng. Di Seruwe jameun nyan, di Seruwe. Nyang geupeugah lé ureueng tuha-tuha awai, uroe jih awai, tapi jinoe hana lé tanggong. Uroe jih di Seruwe nyan ban taduek tajieb ié bak saboh keudè, siap, ban tajieb ié, siap, ban tajieb. Hana mamèh ié, roh takheun, ada gula sikit. Ha, icok sakai tamah aju, Teungku lheueh jieb, cawo aju, jieb aju. Akhirnya teubiet inan khuk batuk, pluk darah aju biet. Ha, teubiet darah aju, pakon malèe jih. Jih taseumalèe jih peugah. Atau na ureueng peugah meunoe lom ku meusisyab tapeugah lagèe nyan ban tabeudôh ka meukeumat kursi bak punggong. Ha, ban tajak kursi-kursi ju meukeumat, meukeumat. Nyan jameun. Sampai na meuseujid saboh di Seruwe, nyan na lheueh-lheueh ipeugah Teungku, nyang geupeugah lé ureueng tuha awai. Han lheueh meuseujid nyan pakon, karena aneuk muda Seruwe nyan teuga-teuga that sihé watèe nyan. Asai trok tukang jak keureuja keunan Teungku, ibeudôh ipeukaru ju tukang. Na meudua uroe geukeureuja tukang, ijak aju aneuk muda-muda. Icok linggéh beusoe nyang ka ubé raya beusoe Teungku, iwiet ju beusoe nyang syiek igulong Teungku. Lagèe ubat jamok pam itiek keu. Icok palèe nyang cikok syiek ipeuteupat laju. Ahli nyan icok mata peuet igulong pam itiek na. Beusoe-beusoe leumiek bak jaroe. Ubena utôh geukalon nyan Teungku payah lakèe idin plueng mandum. Han lheueh meuseujid, teuga that sihé awaknyan. Rupanya dudoe talo ngon tanyoe ureueng Aceh, ureueng Aceh lheueh akai. Nyang keujeuet jameun kon ureueng Aceh lheueh akai. Rupanya na sidroe ureueng Aceh ureueng ka tuha, geulakèe teupeugah lagèe nyan meuseujid. Bah lôn peugah keudéh meuseujid, jeuet, jeuet. Padum ongkoh, asai cocok ongkoh jeuet. Ah, keu dudoe keureuja aju geuh nyan. Rupanya lagèe haba nyan cit Teungku ipeulaku geuh. Siap, iwiet lé beusoe lagèe nyan keureuja aju keudroe geuh ureueng Aceh nyoe. Ka padum uroe ka han ék geuteun lé Teungku, sapeue han teugeuneuek cok ka abéh iwiet-wiet lé awaknyan. Ikeue meuseujid nyan na bak u sibak, bak u miyueb. Panyang ureueng Aceh lheueh akai. Meujak bloe teuk minyeuk. Geubloe minyeuk bensin Teungku 5 liter geubloe. Geucok minyeuk bensin malam geuék ateueh bak u nyan meugeuplè teuk lam gu u geuplè bak pucôk, geuplè aju 5 liter geuplè. Rupanya singoh geujak lom. Ieu lam aneuk miet muda-muda nyan, oh, batat ureueng Aceh nyoe hana geuplueng-plueng lom. Jak peukaru lom. Meugeuhôi tan aneuk miet muda nyan, "Hei, sini." Geupèh ju dada. Ata modal tanyoe ureueng Aceh kan pèh-pèh dada sagai. Nyang keujeuet ureueng-ureueng meusadati nyan kan pèh dada ujong ku. Walau lheueh nyan ipo beutôi teuh. Geukheun bak ureueng aneuk muda nyan, "Hei, ini orang Aceh, ya? Orang Aceh, tahu orang Aceh? Mau lihat ilmu orang Aceh? Sini kalian. Geuyue jak ju bak u, trok keunan meugeutampa bak u. Puam geupéh, padahai paleuek-paleuek geupukok peudeh kan. Geukheun bak u, 10 hari tempoh, mati, mati, mati. Geukheun bak u. Ingat awaknyan, awak seuruwée nyan. Cit taeu nyoe ék 10 uroe maté peugah. Ha, geupeugah, "Ini ilmu gayung, ilmu gayung," bah. Padahai minyeuk bensin 5 liter ka lam gu u. Man pane 10 uroe ka 3 uroe ka lé. Mirah laju rupanya na meulimong uroe ka habéh mirah ôn mandum. Ieu lé awaknyan, oh, hebat that rupanya ilmu awak Aceh, ilmu gayung. Rupanya gobnyan gayung cit ngon jép kupi sagai saboh inan. Ka keuh bai eu lagée nyang ka maté bak u nunggu peugah u bék lé, ka keuh lakée meu'ah mandum. Ha, ka keuh keureuja sampoe lheueh meuseujid. Ha, teuh dudoe barô geupeugah bak gob, meujiteupeue teura siap meuseujid ka lheueh. Ha, rupanya sihé talok ngon akai. Ha, bukai lé, meunyoe meunan peurtama han geupeuamphon desya malam nisfu Syakban. Meunyoe malam nisfu han geupeuamphon, malam laén ci neuseumiké that. Nyan, enteuk na cara barô geupeuamphon. Alèh nyan teumasok au kahinan, kahen. Nyan han geupeuamphon malam nisfu. Kahen nyan teumasok sihé jih, ah. Nak nan tu'oh kahen mi? Kahen ureuëng meungon ngon jén. Ureuëng pasoe jén lam tuboh keunan. Teugeuduk cara hôi jén, oh, hana tu'oh tanyoe kan. Na nyang model geutot keumeunyan lé, siap tot keumeunyan lé nyang ka geupeuduek apui keu, mita camplikling meusikilo, geutiek aju keunan u jibeudoh asab camplikling, ukuran teungku kon ureuëng lam rumoh, kaméng yub moh bèk lakée idin. Keunong kupi phét meusaboh glah, rukok Gudang Garam mirah meusaboh bungkôh. Palét ija itam ija mirah. Teududoe siap di ureuëng jak pih keunan gak peugah, "Nyoe bak droeneuh kamoe lakée tulông, hana pat lé kamoe lakée tulông, Tuhan ka tuwoe geuh." Meugeumubuet nyan. Itanyoe cit kana peue beureusen deungon la tham camplikling. Teududoe meugeumubuet teuh. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di kuala atau di idi. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok? Ka oi. Ka oi saboh keubiri, beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukon tacék seumprot baru na. Nyang model-model meunan, nyang kon nyang geuchik peugét han gét, Teungku Imum peugét han gét, tapi peugét lé bui ka gét lom. Nyan, mai tanyoe uroe nyoe bèk tapreh lé bui, peudamé lé bui ngku. Nyan, itanyoe beubui peugét. Lagèe contoh kan, muprang lakée meu'ah pak kan. TNI ngon TNA muprang. Awak TNI lawan GAM uroe nyoe. Pak, soe keuneuk peublah lé? Soe keuneuk peublah? Ci neupiké. Meusi ulama watèe nyang geupeugah lé ulama. Oh, ulama gata? Meusi lôn kujak kuak peugah watèe nyan. Hana trok meusigoe minggu pih umu ku. Meusi bang kujak lakée meu'ah, kujak bak pak TNI pak. Bèk neutimbak lé awak GAM pak. Awaknyan awak Islam pak, na seumayang, sayang ma-ma awaknyan, aneuk-aneuk yatim lam kawan nyan. Bèk neutimbak lé, bèk neuprang lé pak. Lôn kheun bak TNI. Hana meukeuteumeung woe pih meunyoe nyan bahasa. Ah, ini GAM juga dia ya, ka nyangkot kèe lé phon. Kujak bak GAM kuak peugah. Bèk katimbak lé hai awak TNI nyan, cara tanyoe awaknyan pih hana pre-pre seumayang, cit ureueng Islam lom. Ikheun lé jaweueb nyang cungak rayeuk nggoe. Hana soe peudamé nunggu, tapi watèe geupeugah lé Tuhan bui peudamé. Helsinki kan gob beh kaphé. Ibeudôh awak Helsinki jih plak iteken, rupanya nyang keubeuk bui lempap nyang kan. Geubeudôh Pak Geuchik geujak bak aduen ni. Geukheun bak aduen ni, "Hai, malam minggu ka teubiet u meuseujid, beurencana kamoe kan ureueng tuha-tuha keuneuk peumat jaroe kah ngon adoe." Iseuôt lé aduen ni, "Iron Pak Geuchik na atô gampông meutamah na atô kèe ma neuh. Kuculok talon listrik lam punggong keumah ma neuh." Bèk neuuroh droeneuh, droeneuh neuuroh masalah gampông mantong, PKH neuuroh, bèk neuuroh keuluwarga kèe. Nan deungoe Pak Geuchik. Gèt keu Pak Geuchik, Pak Geuchik peugah woe ju. Nyang keujeuet sang jeuet keu Geuchik lawét nyoe nyang paih aka peuet tujoh beuna sikrek sajan. Tatijik aju beudé nyoe kajak meuseujid peuhan. Kujak Pak Geuchik ai beudé bak ulèe paih jak. Ho Pak Babinsa jeuet neuuroh sikrek beudé keu Pak Geuchik. Lam sa ka payah nyan, kan? Na narkoba lam gampông ka payah, kan? Ha, neujok aneuk meusaboh umpang Pak Geuchik. Ha, teungoh ipiep sabu-sabu lam bangka, kan? Teungoh tadong banco bangka, ubak dua plueng tatimbak. Ha, kan? Rupanya han gèt-gèt meurumpok Geuchik ngon imum geutanyong lé bang Teungku Imum lé Pak Geuchik. Kiban Teungku Imum, peue kiban? Kèe-kèe lakèe tiek lam mon. Droeneuh kèe talon listrik culok, lakèe culok lam punggong. Kiban cara? Peue tajak polisi? Alahum baina keudéh Pak Geuchik. Hai, hai, tamikir. Rupanya han gèt dua. Na uroe siuroe lam gampông nyan, uroe lét bui. Na guna, di Aceh na, sampai lôn kalon bak HP kan, na nyang ipeugèt lomba lét bui. Lét bui, poh bui ka jak peubloe. Kon lagèe beda ureueng Medan kan, i gob i Medan i lét bui peubloe. Ureueng Aceh kon, na uroe-uroe lét bui, jak lét bui ramé-ramé, jak poh karena mengganggu tanaman. Daerah Matang Geulumpang Dua, U Tunong keudéh. Na ureueng Matang inoe lam kawan? U Tunong daerah Tanjong Beuridi keudéh, U Tanjong ikheun lé awaknyan idéh. Nyan u ateueh Teungku na uroe lét bui nyan. Sebab watèe lôn pidato roh jih Teungku na pernah ipeugah meunoe, "Terima kasih kami ucapkan kepada Pak Camat yang ka geutem lét bui." Ilôn teuingat lôn, lôn kheun, keupeue ikheun meunan keu Pak Camat? Hana yoi. Rupanya kan i Pak Camat nyan pih hobi jak lét-lét bui. Jak ngon masyarakat, teubiet ramé-ramé jak lét bui. Rupanya paih teungoh lét-lét bui, meusapat teuk adoe ngon aduen lam kawan nyan. Adoe jih cukôp beuhe, Teungku, adék i beuhe that. Kayèe kok peuneuk. Itamong teuk lam uteuen, pruh iteubiet bui, Teungku, ubit raya bui. Meuiteugom teuk adék i. Watèe iteugom adék, jipoh ngon kayèe, jiteumeung teugom jih lé bui, Teungku. Jikab lé bui, meurah-rah darah, Teungku. Abéh ro darah. Rupanya watèe teungoh nyan itamong aduen i likot. Ikalon adoe jih teungoh iyeuh lé bui. Cukôp beungèh Teungku, jicok kayèe, jiglueng bui, jipoh bui, jiplueng sampai bu-bui plueng. Rupanya icok teuk adoe. Icok adoe jih Teungku ipeuplueng ju bak rumoh sakét. Bak UGD keudéh Teungku. Ho bak rumoh sakét umum lam thai buet plueng. Rupanya lhèe malam inan lam kama ICU Teungku. Sampai ijaga lé aduen, ijak tanyong, "Peue kapajoh? Boh apel kapajoh? Ruti kapajoh?" Pokok jih jak bloe ié macam tu sampai dudoe icok adék-adék ipuwoe rumoh jih Teungku. Puléh adék-adék sampai gak keulayi dua. Nyoe hai pike Teungku. Geuchik peugöt han gèt, Teungku Imum peugöt han gèt, tapi peugöt lé bui ka gèt lom. Nyan, mai tanyoe uroe nyoe bèk tapreh lé bui, peudamé lé bui Teungku. Tameugöt-göt laju daleh pih puasa dikeue. Nyan keuh nyan Teungku. Nyan, itanyoe beubui peugöt. Lagèe contoh kan, muprang lakèe meu'ah Pak kan. TNI ngon TNA muprang. Awak TNI lawan GAM uroe nyoe. Pak, soe keuneuk peublah lé? Soe keuneuk peublah? Ci neupike. Meusi ulama watèe nyang geupeugah lé ulama. Oh, ulama gata? Meusi lôn kujak kuak peugah watèe nyan. Hana trok meusigoe minggu pih umu ku. Meusi bang kujak lakèe meu'ah, kujak bak Pak TNI, Pak. Bèk neutimbak lé awak GAM, Pak. Awaknyan awak Islam, Pak. Na seumayang, sayang ma-ma awaknyan, aneuk-aneuk yatim lam kawan nyan. Bèk neutimbak lé, bèk neuprang lé, Pak. Lôn kheun bak TNI. Hana meukeuteumeung woe pih meunyoe nyan bahasa. Ini GAM juga dia ya, ka nyang kot kèe lé phon. Kujak bak GAM kuak peugah. Bèk katimbak lé, hai awak TNI nyan cara tanyoe, awaknyan pih hana pre-pre seumayang, cit ureueng Islam lom. Ikheun lé jaweueb nyang cungak rayeuk kuwahé. Hana soe peudamé Teungku, tapi watèe geupeugah Tuhan bui peudamé. Helsinki kan gob kafé. Ibeudôh awak Helsinki jih plak iteken, rupanya nyang keubeuk bui lempap nyan kan. Aman ju, nyang meunan cit tanyoe, ci neukalon teuk Palestina ngon Israel. Ci, ciak peudamé sigoe. Beudôh tanyoe awak Indonesia, riak peugah nyan. Ilakèe lé Amerika, ikheun lé Amerika, awak Kuala ka seungab keudéh ka timbak nuklir sineuk keunan, ka lét ma keu meusaboh nyan deuh. Adoe jak cit kan, nyan teuk geupeugah cara laén ni Tuhan nyan. Ya, geupeugah cara teuk na bui teuk mungken keu apa nyan. Aneuk tuha jak bui groh-groh dua go teungoh baju. Jadi tanyoe pih meunan ku. Ya, rupanya ureuëng nyang musyahinan, bermusuh-musuhan, meudendam-dendam, han geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban. Salom. Nya, nyoe nyang menyangkut ngon geupeugah lé Pak Geuchik. Au mudmin khamrin. Orang yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban, termasuk mereka yang senantiasa minum minuman arak. Jieb minuman arak. Tapi watée tameuceukat, geumeuceukat lam kitab, min khamrin, sabe-sabe arak geupeugah. Maka hana geupeugah ata lagée ata lawét nyoe. Ha, kan? Tapi maksud daripada minuman itu, arak nyan, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan itu arak. Wa kullu khamrun haramun. Dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok kesimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan itu hukumnya haram. Jadi, peue mantong nyang memabukkan, apapun jenisnya. Maka istilah bahasa lawét nyoe ikheun lé bahasa kepolisian narkoba. Nyan narkoba nyan dumpeue ka ilop keunan, ganja narkoba, sabu-sabu narkoba, ekstasi, hana ka dupeue-dupeue ata lawét nyoe nan. Nyan ka itamong lam narkoba. Ureuëng nyang jieb minuman arak, termasuk orang yang narkoba itu, tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Nyang po that awak pane? Awak Palestina. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya. Nyang barang-barang nyang jeuet keu memabukkan, nyang jeuet keu mabuk gadôh ingatan nyang meurusak pikiran, nyan mandum teumasok ureuëng nyang seunantiasa nyang memabukkan jieb minuman arak. Sigoe tajieb minuman arak nyan nunggu sampai 44 uroe. Sigoe mabuk ureuëng nunggu 44 uroe han geutueng ibadat geuh nyan lé Allah Taala. Ha, mabuk. Ha, tapi ata meumabukkan nyan nyoe lakée meu'ah, Pak. Di kamoe kan meudeungoe sagai ata nyan, meukalon hantom, tatakot nyang yo teumeunoe. Meusi lagée sabu-sabu, sabu-sabu. Nyoe kan sabe-sabe peugah sabu-sabu. Ta-eu hantom. Nyang keujeuet sang lôn tuan pike peureulée that daripada aparat keamanan ini perlu sosialisasi, Pak, kepada masyarakat. Neupeuturi bak kamoe ata nyan. Ni kamoe hana meuturi nyan. Meusi lôn, lôn peugah jeuet lôn. Sabu-sabu nyan bék kapajoh sabu-sabu. Nyang gura icok sabu-sabu ijok keu lôn, lôn bék hana teupeue. Nyang yo artinya, roh tapeugah-peugah sakét, icok teungku empat na ubat teungku, neujieb nyoe teungku, cap ijok keu lôn. Pidato tu sampai poh 3 malam roh ku. Teududoe treun inan ka idrop droe ku polisi. Puta teuma hana meutateupeue api. Ya, meunan nyoe jeuneh nyan hana tateupeue ka. Ha, dak meutajeuet lagée abah nyan, ta-eu. Nyang paih bak polisi talakée eu sigoe, puta talakée eu, teuka idrop tanyoe lom. Ha, bukan lé, meunyoe meunan ureuëng nyang jieb minuman arak, teumasok han geutueng doa. Salom han geutueng, han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Au akilar riba, ureuëng nyang pajoh riba. Nyang ureuëng pajoh riba han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Teuh riba, adh'afan mudha'afah, harta yang berlipat ganda. Ha, watée tayue bayeue tasyarat, tayue tasyarat lé geutanyoe. Watée tapeu-utang péng keu gob 1 juta, takheun nyoe bayeue 1 juta 200. Nyan bak bayeue 1 juta 200 nyan jeuet keu riba. Geutanyong lé ureuëng, "Teungku, nyang 200 riba peue nyang 1 juta riba, Teungku?" Ha, meunoe cara tajaweueb ju sangat leubeh mudah. Hai, tatagun sie leumo saboh beulangong. Tacok sie bui sikrek, tacok sie bui pluek tatiek lam beulangong. Nyan nyang hareuem pajoh sie bui peue sie leumo? Ha, gara-gara sie bui nyan sikrek, abéh ban saboh beulangong hanjeuet pajoh. Nyan keuh meunan. Bak tapeugah 100 ribée nyang si. Lam 1 juta bayeue 100, nyan gara-gara 100 nyan 1 juta nyan jeuet keu riba. Adak tapeugah 1 juta bayeue 1 juta ju. Nyan, meunyoe meunan riba. Teumasok tanyoe cok péng bak bank na. Ha, takeubah péng bak bank jih laén ceurita. Péng tanyoe takeubah bak bank. Oh, ipulang lé bank leubeh. Nyan seudeukah jih. Nyang gura kon tanyoe cok péng bak bank. Teutalakée teuh mutang 10 juta. Ikheun lé bank, nyan 10 juta mutang, tapi tabayeue ka 10 juta Atau 11 juta, atau 11 juta, 10 juta 500 ipleubeh. Nyan jeuet keu riba. Meunyoe teuta-eu lam Quran ku, Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba." Hai ureuëng meuiman, bék kapajoh riba. Teuh riba, adh'afan mudha'afah, harta yang melipat ganda. Nyan kalon. 1000 rupiah tapajoh péng riba geupeugah lam kitab, saban lagée tameuzina ngon ureuëng chik jih. Ngon ma teuh tameuzina, nyan dub dosa raya that-that. Lagée meuzina ngon ma teuh, sang-sang ku kon jeuet. Sang-sang meunyoe meuzina, gét tameuzina ngon ureuëng laén, nan sang kon gét, kan? Tapi meunyoe tabandeng, ha, tapi 1000 rupiah tapajoh riba lagée tameuzina ngon ureuëng chik jih. Uroe jéh teungku riba nyan payah tanyoe jak bak riba. Uroe nyoe mubalek riba nyan ijak bak tanyoe, lagée lôn peugah bunoe raseuki. Rata rumoh ijak jak peutabang. Ya, macam dum barang-barang nyang jeuet keu kredit hana tatuoh cara jeuet keu riba. Maka ureuëng nyang pajoh riba han geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban. Salam han geupeuamphon desya, au musirran ala zina. Han geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban teumasok orang senantiasa meuzina. Man geutanyong lé ureuëng, "Ék na ureuëng geumeuzina hana geupiôh-piôh teungku?" Teuka hék kon ka geupiôh. He kan? Ternyata na nyang hana piôh-piôh meuzina. Itanyoe uroe nyoe zina teungku. Zina nyoe nyang takheun zina bak tanyoe. Itanyoe nyang na deuh ureuëng meuzina meunoe cuntoh. Ban tajak bak saboh rumoh, na rumoh inoe Kuala teungku, rumoh nyan hana soe duek lé. Ka 3 buleuen hana po. Rupanya beudôh aneuk miet muda malam-malam bak ijak bak binéh jalan, ikalon teulah rumoh nyan na hu lampu bacut. Ibeudôh mupakat ramé-ramé awaknyan jak geurebek. Watée geurebek rupanya na aneuk muda sidroe, aneuk dara sidroe bandua lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Hana beuneueng bak tuboh, berarti meuzina. Nyan zina bak tanyoe kan? Kan nyan zina? Atau meunoe bahasa, inoe ka meulayi, i Aceh ka na ata nyan. Lam moto teungku. Peudong moto bak binéh jalan, syap, moto meusen-meusen ka ipeumaté, tapi mantong meugok-gok moto. Rupanya udeb dong péng dalam. Beudôh awak WH teungku igeurebek plak, igeurebek bai teumeung ka awaknyan. Lagée keujadian pat uroe jih bak lapangan Merdeka nyan. Na goe viral uroe jih sigoe. Ka nyan nyang na deuh zina bak tanyoe. Tapi na zina model laén nyang hana deuh, nyoe nyang cukôp jai teungku. Nyan, nyoe cukôp le zina hana deuh bak tanyoe. Tah zina nyang hana deuh bak tanyoe. Sidroe ureuëng geupeukawen aneuk geuh. Watée peukawen, teungku, nyang peurtama syarat bak peukawen na linto, na dara barô. Nyang keudua na wali. Nyang keulhée na saksi. Rupanya bak wali nyan na syarat lom. Wali beubék pasék. Tah pasék, pasék tinggai desya rayeuk, peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana geuseumayang, nyoe tinggai seumayang desya rayeuk, pasék. Wali hana geupuasa, ya, puasa. Tinggai puasa wali, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Wali hana geujak u haji, ka troh masa jak u haji, hana geujak, ka mampu hana geujak, pasék. Wali buka aurat, pasék. Wali hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, pasék. Meusigoe hantom deuh wali geujak beuet. Geupeukawen aneuk geuh. Meunyoe meunan pasék, meunyoe pasék wali, han sah nikah. Geupeunikah di aneuk geuh. Watée peunikah, han sah nikah geuh. Watée hana sah nikah, puta geukheun. Zina geuh. Zina. Meutapeuzina di aneuk teuh. Peugét acara ubé raya, sie leumo meudua boh teungku. Peugét acara ubé hebat keudeh teungku. Peugét peulamin. Rupanya tapeuzina aneuk teuh. Meuzina di aneuk. Nyan meuploh thon jih meuzina. Meunyoe gohlom cre dua, gohlom maté dua, sabe-sabe meuzina. Nah, nyoe keuh musirran ala zina. Senantiasa dalam berzina. Itanyoe meunyoe meuzina bit lam moto bunoe teungku sigoe meuzina. Takheun hanjeuet na jiulang meulhèe goe, lhèe goe meuzina. Tapi nyang i rumoh geutanyoe teungku ka meuploh thon meuzina. Paki. Nyoe hati-hati keupada geutanyoe ureuëng nyang ka tuha-tuha. Nyang na aneuk teuh, bak tapeunikah aneuk teuh, leubeh-leubeh aneuk inong. Tanyoe jeuet keu wali nikah, meutapeuzina di aneuk, imeuzina sabe-sabe teungku, paki teuma, ya Allah. Ya, nyang keujeuet kot raseuki rumoh tanyoe. Pakon hai tem mudah raseuki rumoh tanyoe. Tamita rezeki uroe-uroe malam. Rupanya ureuëng meuzina lam rumoh. Nyan penyebab. Alheuh nyan na lom model meunoe nyoe nyang seuréng keujadian bak tanyoe Aceh teungku. Teumaleuek hana pre-pre. Taleuek lhée. Na nyang teuguwoe lakoe beuôk ilhab teulat ipeuduek bu bang guwoe, hana kapeuduek bu laén hat ma keuh. Taleuek ka 10 ribée, 10 ribée lom taleuek. Geuseuôt lé peurumoh, "Tamah 10 ribée teuk, ulôn jak keudè." I peurumoh pih lagée bak Alfamaret keudè, jeuet lakée-lakée tamah lom. Teududoe ka peugah lé amah hana sadar, sikureueng nyan hana sadar. Adak hana sadar nyang taleuek rhot. Keucuali kan na ureuëng mabök, mabök, ureuëng mabök geuteumaleuek rhot taleuek ngku. Ureuëng mabök geuteumaleuek rhot taleuek. Na mabök nyang han rhot. Meusi geusaja mabök geuceurita bunoe, piep sabu-sabu, piep ganja, nyan cit awai kan ka geuthab. Rupanya teungoh mabök meurôh teuk geutaleuek peurumoh rhot taleuek. Rhot taleuek pakon, gobnyan mutaadi nyan. Keucuali mabök gobnyan mabök biasa. I gobnyan hantom geujak u laôt. Ureuëng jak u laôt nyang hana biasa ka mabök, teuk mabök laôt kan. Ka lheueh lôn jak lé u laôt ureuëng jih ku. Lôn jak u laôt lé padub malam inan laôt teuwoe, teutrok bak lantai nyan teuh lôn dong, teuh lôn jak, hanjeuet lôn jak lé menyukat-nyukat. Lôn jak seumayang lam meuseujid, teungku meuseujid meunan gok-gok. Pakon meunoe meuseujid nyoe teuingat lôn. Rupanya mabök laôt. Nyan galak. Nyang meusi mabök lam laôt nyan bak geujak laôt. Oh, geukheun kutaleuek lé, kutaleuek lé. Nyan dak meulhèe ribèe kutaleuek pih jeuet. Tadayang lheueh nyan pakon hai kan taleuek peurumoh-peurumoh pu taleuek ma keu mabök kèe. Nyan lagèe thèe, nyan hareuet taleuek keu. Taleuek mabök moto, bak geuék moto. Keunan ureueng mabök moto, ha? Ha, nyan na peue keu. Tapi meunyo mabök karena mutaadi, gara-gara narkoba dan sebagainya, nyan rhot taleuek. Geutôi lé ureueng, "Hai Teungku, hana ideungoe lé jih Teungku kutaleuek." Ijih taleuek hana meusti deungoe, nyang beu ideungoe nyan nikah. Peurumoh ni Banda Aceh, droeneuh inoe rumoh ni teumaleuek, rhot ku. Rhot taleuek. Hana ideungoe peurumoh, rhot. Man Teungku geutuléh, paki Teungku geutuléh, na geubaca. Meunyoe geubaca, rhot cit. Nah, nyan hék di bagian-bagian nyan. Tapi nyang umumnya ureueng meunan, watèe lheueh geutaleuek, taleuek lhèe, plak geutaleuek lhèe. Teududoe geujak peugah bak Teungku Imum, "Uroe nyan Teungku Imum lôn lagèe haba nyan, hana sadar lôn." Nyang habéh gura teugeukheun bak taleuek laén, teugeulapor bak Teungku Imum laén. Bang geutôi Teungku Imum nyoe lagèe nyan hana rhot, padahai kon lagèe nyan geukheun. Meutawoe taéh dit lom ngon peurumoh teuh, nyoe sabe-sabe meuzina. Zina sabe-sabe. Ureueng meuzina teuta-eu lam kitab ku, lam kitab Jawaqit Jawahir na geupeugah. Nyang ureueng meuzina singoh di akhirat Teungku, nyoe lakèe meu'ah lôn peugah. Nyoe ka roh lôn peugah bahasa sang dajeue bahasa nyoe, tapi nyoe meunan lam kitab bukan. Ureueng nyang meuzina di akhirat lam padang mahsyar kon geuseumalèe Tuhan. Nyan tanyoe agam nyang meuzina lakèe meu'ah bang. Hanjeuet jak meukeue lam padang mahsyar, payah trép likot. Pakon geupeurayeuk keumaluan lé Allah Taala, geupeuhina tanyoe lam kawan ramé. Aku payah trép meulikot jak. Ya ejek lé gob. Oh ya, bawa kontainer sekarang ya. Nyang ureueng agam. Ma ureueng inong ku, di ureueng inong, nyoe lakèe meu'ah. Iteubiet ié bak keumaluan gobnyan, khieng that-that. Khieng that-that ié nyan. Hanya meuteubiet asèe saboh lam nuraka ku. Iteubiet asèe nyan, asèe lam babah asèe apui nunggu. Meusua di bak punggong nyan. Meujilet-let ilèe asèe nyan. Igat nyang geuplueng saboh nyan ku khieng luar biasa. Nyan lam nuraka ku, ureueng lam nuraka han ék icôm bèe. Padahai nuraka ka cukôp khieng ku. Tapi khieng ureueng meuzina leubeh lom hanco bèe nunggu sampoe ureueng lam nuraka ideuek-deuek nyan. Ikheun lé ureueng lam nuraka, "Kak, bèk keunoe, Kak, geutak khieng." Geuplueng sagoe jih, cupong, "Geutak khieng droeneuh, buet nyan ata sabe." Ha, patôt keu aneuk-aneuk tikoh cak ceuneuk lahé kuat. Meusi kan? Ha, meunan that langganan droeneuh, that khieng lagoe bèe. Geuplueng keudeh saja ureueng Jawa, oh, awak Jawa pih ka, oh, coreng ni droeneuh sép bak tanan niki, tak patai ni koe. Oh, awak Jawa, icôm bèe. Zina. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, geupeugah lam Quran, huköm nikah. Nah, fankihu, geuyue meunikah bak geutanyoe. Sampoe geuyue meunikah, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Jeuet meunikah bak kamoe agam peuet. Peuet boh jeuet meunikah. Keupeue geupeugah sampoe peuet boh meunikah? Bèk sampoe teujadi zina. Walaupun bak geutanyoe inoe Kuala hana soe peubuet. Tapi na Teungku, igob ini kalon di Arab peuet boh peurumoh. Awak Arab Teungku, Nyang awak Arab nyan lôn kalon watée mugreb nyan di Jeddah, daerah Jeddah na meuseujid bak binéh ié saboh. Ipeugah Meuseujid Apong, ilôn lôn pike Meuseujid Apong ateueh ié nyan kon. Meuseujid lagée meuseujid tanyoe nyoe kan. Ha, yub kan krueng nyoe kan. Ijih bak binéh laôt jih peugah meuseujid meunan, ipeugah tamé jih, ipeugah Meuseujid Apong. Rupanya lheueh lôn seumayang, lôn kalon, deuk bak binéh pasi nyan, ureuëng geuduek-duek watée lheueh mugreb, igob lampu dum peungeuh dum, ileueng tika inan, watée ileueng tika ureuëng Arab nyang geuduek dalam tika nyan. Nan na ureuëng inong meulhée droe teuk pakai-pakai cadar ureuëng inong nyan. Ilôn lôn pike aneuëk geuh. Ha, lôn kalon lôn pike aneuëk geuh, rupanya kon peurumoh geuh. Na nyang iba aneuëk lom, na aneuëk-aneuëk inan, na ureuëng inong meulhée droe, na aneuëk ubit-ubit. Alheuh nyan lheueh nyan duek-duek peugah haba pajoh makanan, gulong tika-tika beudôh ék moto beurangkat. Ha, sampai lôn tanyong-tanyong ilôn nyan peue aneuëk ikon teungku nyan peurumoh iba lhée boh. Lhée boh peurumoh jeuet peusaboh sapat, peusaboh tika ju. Hana karu-karu gob ideh nyang bai Arab. Itanyoe geuh nyan dak ba peurumoh teuh lhée boh saboh tika. Igulong tanyoe lam tika ipeuleulang ié. Ipeugah Teulaga Tujoh ideh neubeudôh ideh. Kamoe bak woe balée ba. Ha, ni kala. Igob ya Arab kan. Maka geupeugah teuk, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Jeuet meukawen peuet boh. Nyang keujeuet ureuëng inong peuet macam geupeugah Tuhan. Droeneuh ureuëng inong peuet macam leubeh han. Nan teupeue ureuëng inong peuet macam peugah Tuhan? Ci neukalon ureuëng inong. Nyang peurtama na ureuëng inong panyang. Nyang keudua paneuk. Nyang keulhée pijut. Nyang keupeuet teumbon. Maka keupeue peugah peuet macam? Supaya kamoe agam ban meukalon hawa meuyang panyang nyan. Ka na i rumoh. Lagée tiang bendera ureuëng. Ban taeu hawa teuh nyang paneuk nyan, nyang i rumoh pih siat gadôh ka lheueh ija krong. Ban taeu hawa teuh nyang pijut nyang langsing nyan, oh ka na i rumoh. Ha, nyan ata kilometer 3. Ban taeu nyang teumbon, hawa ku nyang teumbon nyan ata kilometer 5. Meunteue taba ngon Honda payah tiek empang seumén saboh, maham jungkat. Ka na peuet macam, geupeugét kulét di Tuhan, kulét pih peuet macam. Ureuëng inong ka peuet macam kulét. Na ureuëng inong geupeugét Tuhan putéh that-that, putéh jukôk brat ju putéh, teuta-eu sang urat-urat geuijo deuh, putéh. Ha, teuh nyang keudua geupeugét Tuhan na putéh that, putéh bacut seudang, tapi gleh, teuta-eu gleh meunan. Nyang keulhée geupeugah itam lé Tuhan. Na ureuëng inong itam manis, itam meunan, tapi ék taeu ku. Ya, na nyang keupeuet geupeugah Tuhan itam kleng lagée awak Rohingya. Nyang keujeuet watée awak hanyot awak Rohingya keunoe, uroe jéh ka lheueh hanyot sigoe, dudoe ka hanyot lom baroesa maju-maju. Teuh dudoe taeu teuh bak komentar ureuëng bak HP, kacok ka peuleueh u laôt keudeh. Ha, keunoe u Aceh sampai pulan ini itu, malu that ureuëng nyang meuumah tu. Pulan ini itu keunoe ka bah pakon ureuëng hai tueng awak Rohingya. Sebab hi lagée bah moto. Ci meunyoe hanyot awak Turki keunoe, awak Palestina trok keunoe, nyang meurupa-rupa awak droe, di awak Islam hai ka bantu. Hana mangat, bèk, agak awak u laôt, ilong bah u rumoh lôn, pih jeuet, lagak-lagak keu bahan tatueng. Awak Rohingya, teuh-teuh lagée katron Thailand, hi soe nyang ka lheueh ilham. Nyan kala. Maka ureuëng inong nyang geupeugah Tuhan. Maka tanyoe pih sangkira ban peuet boh nyan na i rumoh tanyoe, sang. Lôn peugah lôn kan, walaupun lagée haba nyan nyang beugleh that han, tapi mengurangi. Mengurangi nunggu. I tanyoe ka jiôh bacut ngon nuraka. Meunyoe ban peuet boh na, meusti tanyoe ka lheueh tameukawen peuet macam nyan. Nyang pijut, nyang teumbon, nyang paneuk panyang, lheueh nyan kulét lagée haba nyan nyang putéh that-that, na nyang putéh seudang, nyang itam nyan, lheueh nyan nyang itam that. Ka lheueh na ban peuet boh nyan, nyan sang hana galak dilée ku. Ban taeu saboh inong kôb lagak putéh that-that, tinggai di nyang i rumoh ipa, oh, ma kôb brat putéh, ureuëng pantai lebu. Ban taeu putéh biasa hawa ku sang sinong nyan, tinggai teuh ka lheueh na ipa ata awak Idi. Nyang keudua, ban taeu nyang itam, itam manis, oh, ka lheueh na nyan. Ha, awak Sungai Paoh. Teuh taeu lam itam kleng nyan, oh, ma hawa ku lam itam kleng nyan, pat atai kuala pih hana kutoh ba. Ya kan? Mengurangi. Ah, hana that galak dilée nyang ban peuet boh ka na. Nyan, neukalon, maka geupeugah teuk jeuet meukawen peuet. Meusti tatanyong bak ureuëng inong, pakon ureuëng agam hana neubi meukawen dua, meukawen lhée. Geuseuôt lé ureuëng inong, pasti jawaban ureuëng inong, "Han ék," teungku, pakon han ék? Hana adil. Ah, ka hana adil kan? Nyo kan? Nyang kon nyan, nyan jawaban keu peusak hom. Meusti tapeugah, "Hana adel Teungku." Tajaweueb, "Meusti adel jeuet." Han cit. Geupike lé ureueng inong ladôm adel ureueng inong meunoe, ya, ladôm nyan salah cara seumike. Tanyoe ngon akai kon ngon agama taseumike. Idroeneuh neuseumike adel kiban mi, meusti meunoe nyoe, ci neueu beuh, nyoe meusti adel bak droeneuh. Meusti kan nyoe lakoe contoh lakoe droeneuh meukawen dua. Nyoe ureueng inong nyoe tapeugah nyoe inoe cit ka geuwoe ju kan. Meusti lakoe droeneuh meukawen dua. Geubloe teuk méuh. Geubloe méuh keu peurumoh phon dua mayam. Keu peurumoh keudua dua mayam. Dua mayam, dua mayam. Nyan nyoe adel. Nyoe kan? Nyoe lagèe adel kan? Meusti geujok péng keunoe 1 juta, keunoe 1 juta. Adel kan? Geupuwoe saka keunoe 1 kilo, keunoe 1 kilo. Adel kan? Ha, kan? Meusti geupuwoe keunoe si leumo, keunoe si leumo. Adel kan? Meusti geupuwoe eungkôt keunoe 0,5 kilo, keunoe 0,5 kilo. Nyoe adel? Kon. Pane nyoe meunan adel? Ijih adel nyan meunurot keubutuhan. Meusti beuadel lagèe nyan Teungku, tanyoe na aneuk teuh lhèe. Saboh sikula SD, saboh SMP, saboh SMA. Eunteuk tajok péng beungoh na adel? Teuk tajok péng jajan na adel? Meusti tapeuadel, Teungku, teuk tajok péng siap, tayue baréh ta aneuk, takheun bak aneuk, "Cidong mandum ya." Beudôh yah geudong geukheun, "Nyoe aneuk ayah kah nyoe." Hana lé ureueng paleng adel, lheueh Nabi Muhammad ayah kah aju aneuk. Ya, péng jajan cok beuh. Ya, adel ayah kah cok, SD 5 ribèe, SMP 5 ribèe, SMA 5 ribèe. Ka eu ayah kah cukôp adel nyan. Nyoe adel. Nyang SD 5 ribèe bak jaroe icôm, "Makasih, Pak." SMP krot muka, SMA icok taloe patu icut bak takue ayah igantueng. 5 ribèe, neujak droe neuh bak sikula bah tinggai kèe keu ngon mak i rumoh sikula neuh. Nyan pane nyoe adel meunurot keubutuhan. SMP, SD limong, SMP 10, meunyo SMA tajok 20, nyan adel. Meusti geupeugah lé ureueng keunoe 1 kilo, keunoe 1 kilo, neupuwoe eungkôt keunoe 0,5 kilo, keunoe 0,5 kilo. Buka sidroe ureueng agam geumeukawen inong tuha kok ramé ka aneuk, na aneuk meulimong. Geumeukawen di nyang barô saboh teuk, nyang gadis. Meusti beuadel, teugeujok teupéng keunoe 100 ribèe. Nyang phon geumeukawen nyoe, nyang geumeukawen keudua nyoe, jih gadis, geujok péng 100 ribèe. Jadi 100 ribèe ka bèrèh. Tapi ban geupuwoe rumoh 100 ribèe, igak nyan nam geuh rumoh. Aneuk geulimong, droe geusidroe, geupuwoe teuk 100 ribèe, hana adel. Hana trok meutika uroe geupajoh 100 ribèe nyang phon, ye na peue ipok, na peue ipajoh 100 sidroe siuroe. Geupuwoe teuk eungkôt, meunyoe 0,5 kilo, inong keudua tapuwoe 0,5 kilo, 0,5 kilo jih 2 uroe jih ipajoh. Inong phon Teungku nam ipajoh 0,5 kilo, beungoh tapuwoe seupôt hana jiteupeue pajoh lé. Meunurot keubutuhan. Inong phon inong tuha, nyang keudua inong muda. Inong muda eunteuk tawoe tapuwoe coklat, tajok keu jih coklat, pakon jih gadis. Inong tuha bèk tapuwoe coklat, cirét ih. Ijih ranub ipajoh. Nya kan? Ci teumike that. Adak tajak peumeu'en lagèe nyan. Inong keudua i Medan tinggai, bak mall taba, tapeuék bak mall, tapeuék keunoe wét keudeh ék lift. Ijih ci ideh tinggai keudeh tapeumé. Inong di Kuala, bak lift keudeh umak bak mall taba, ulan sa sisat geuh. Ban troh keudeh troh bak lift, ban geu-eu reunyeun, ék keudroe, ha, ék ku ilong, ha, ék ku, ha, ék ku. Ban geu-eu reunyeun, tsunami ka ék reunyeun watèe. Ijih kan keunan inong tuha keupeue keudeh bak mall taba, bak bu paya peusi tu raja. Taba bak Samadiyah. Meunurot keubutuhan. Hai kon hanjeuet tapeumeu'en lagèe abang nyan, tapeumeu'en sigoe-goe lagèe abang nyan. Ingat nyan meugeuék moto pih mumang geuh. Ha, keujeuet meunurot keubutuhan. Itu keadilan. Meunyoe meunan adil, meusti sidroe ureueng inong, ureueng agam geumeukawen dua boh. Geupuwoe bak inong keudua nyoe inong muda 100 ribèe. Keu inong tuha geupuwoe 300. Nyan barô adil. Nyoe mi? Ha, droeneuh pih malam nyoe barô sadar nyoe. Barokon geupike meudeh adil. Puwoe keudeh sakai teungoh kilo, keunoe sakai teungoh kilo. Meutabloe bajèe keudeh, tabloe bajèe keunoe, galom teuntèe saban mi, oh. Inong nyang keudua jih gadis ubeut tamat SMA, jih bajèe 2 meter ka sép jih. Droeneuh badan ubé leumari 2 meter han sép. Lheueh na bajée ka hana rok. Ha, maka nyang inong keudua, nyang keudua, nyan 2 meter ija droeneuh peuet payah neubloe. Ha, meunurot badan, meunurot nyan. Ha, itulah keadilan. Jadi salah sabe-sabe deungon cara bak tabi keadilan. Jadi ureueng inong nyang alasan, "Peue meukawen ureueng agam hana adil." Hana adil, sabe-sabe hana adil tanyoe. Pantai tata nyang adil, meuadil pih hana geudoa. Ha, nyang meunan adil. Bukai lé. Inong di glé tatawoe, siap, tawoe inong di glé. Tapuwoe bieng-bieng, bieng tapuwoe keudeh u glé. Ha, puwoe udeueng, puwoe kreueng geulungku i glé tinggai. Ha, iman inong-inong i Kuala, boh drin tapeutrön i glé. Ha, meunan, ya kan? Tapeutrön boh glé, boh drin. Iman inong-inong i Kuala tapuwoe kreueng geulungku, cit ngon geulungku ipoh tu tiep uroe nyan. Ha, buka. Meunyoe meunan ureueng nyang meuzina hana pre-pre, han geutueng, han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya-, Salam, ureueng han geupeuamphon dosa. Nyoe ceurita Nabi mantong bak binéh bukét bunoe, mantong geuklik nyoe geuceurita lé Nabi bahwa datang Jibril bunoe. Au aqal walidain, termasuk durhaka terhadap dua ibu bapa. Ureueng durhaka ngon ma ngon yah teungku nyoe ceuneuk. Itanyoe uroe nyoe lakée meuáh, meuma ureueng chik teuh hana turi kadang. Padum droe ureueng chik tanyoe. Itanyoe tapike ureueng chik tanyoe mak tanyoe sidroe ngon ayah sagai. Kon teungku, ureueng chik tanyoe nam. Ada enam orang orang tua kita. Nyoe nyang beutôi. Nyang peurtama nyang peulahé geutanyoe teungku, mak teuh. Nyang keudua ureueng chik geutanyoe ayah teuh nyang mita raseuki geutanyoe nyang seucara adat gara-gara gobnyan na geutanyoe. Nyang keulhée ureueng nyang bi aneuk keu geutanyoe, nyan ureueng chik teuh. Soe? Mak tuan teuh. Nyang ureueng chik teuh. Di mak tuan nyan pih teungku, watée geupeulahé peurumoh geutanyoe jameun, meusidroe ureueng inong watée geupeulahé kamoe agam jameun saban lagée geupeulahé droeneuh. 9 buleuen lam kandungan. Na nyang kureueng bacut kadang. Kadang-kadang cit na nyang leubeh. Malah watée geupeulahé kadang-kadang na nyang payah operasi. I peurumoh geutanyoe nyan watée geupeulahé lé mak tuan tanyoe jameun operasi, geuplah pruet kadang. Alheuh nyan geupeurayeuk, geujok bak beuet, geujok bak sikula, alheuh nyan geurawat, sakét, geupeuubat sampoe trok ka rayeuk geujak jok bak sikula. Watée jok bak sikula, tamat kuliah, ka keureuja bak kantô camat, keureuja bak kantô bupati, beudôh kamoe agam jak lakée. Watée talakée tatanyong padum jeulamé, geuseuôt lé mak tuan geutanyoe, "Neuba jeulamé meulimong mayam mantong." Meusi tapeugah, ijih bak kantô camat ikeureuja. Limong mayam tajok. Nyoe lakée meuáh, contoh. Bék ilhab droeneuh nyang keureuja bak kantô camat teuh. Ban tajok méuh limong mayam, meusi simayam méuh 3 juta. Limong mayam, 5 kali 3, 15 juta. 15 juta tajok péng keu gobnyan, siap tajok 15 juta, geucok aneuk geujok keu geutanyoe nyang ka meuploh thon geuuseuha. Sangkira geukheun lé mak tuan watée nyan meunoe geukheun, meusi nyoe kamoe teungku meujak lakée. "Mi, aneuk droeneuh padum jeulamé?" Geuseuôt lé mak tuan, "Hai teungku, aneuk lôn hana payah neuba jeulamé, teungku, cit lôn neuk jok keu droeneuh teungku." Hop, seunang até nyoe sang kapri nyoe. Rupanya geukheun lé mak tuan, "Hana payah teungku ba jeulamé, teungku bayeue mantong ongkoh useuha. Ongkoh lôn useuha jih teungku. Ci teungku mat kalkulator, teungku tuléh mantong, nyoe mantong teungku bayeue." Siap, ban tamat kalkulator. Geukheun lé mak tuan, "Nyang peurtama teungku, ya, teungku bayeue pampers." Nyang peurumoh droeneuh jameun teungku lhée siuroe simalam nyang trok lhée goe teungku itoh iék, tumboh iék, that cai iék teungku. Pampers, abéh pampers 15 boh guni mandum. Pampers 2500 saboh. Saboh-saboh guni 1000, Arab 100 boh leubeh teungku. Kali 15. Teungku kali ju 15 boh guni, ya pampers. Nyang keudua teungku susu. Ha, lôn bi dik teungku aléh 3 minggu na ipiep, aléh nyan ka susu Dancow laju teungku. Ha, nyang susu Dancow nyang rayeuk-rayeuk nyan 3 uroe saboh teungku. Yum Dancow watée nyan 18 ribée teungku. Na habéh nyan 50 boh kotak teungku kali siat. Aléh nyan teungku, aléh nyan lôn jok bak SD, nyan beungoh 5 ribée teungku. Tiep-tiep uroe 5 ribée, 5 ribée nyan jajan ni teungku. Ha, 5 ribée, man 6 thon inan teungku, teungku kali nyan mantong. Aléh nyan bak SMP teungku, nyan SMA nyoe ka iék 20 nyang geuyue bayeue nyan. Aléh nyan teungku, nyan ôk jih jameun keuriteng lagée Indomie maté kompor. Lapan goe lôn ba bak salon. Barô teupat lagèe nyan. Kulét jih Teungku meutuah itam lagèe loudspeaker. Abéh skincare Teungku sang na meu-50 boh kotak. Saboh-saboh kotak nyan 10 boh Teungku. 80 ribèe saboh yum skincare. Teungku tuléh nyan mandum. Ka, ci Teungku peutrang keunira, keunira nyan, kalau laén, mandum peutrang keunira mandum mata sya, Arab meureumpok 2 miliar. Geukheun lé mak tuan, Teungku bayeue nyan meuntah na pih haba jalan mé. 2 miliar yum aneuk keuh. Ongkoh usaha, nyang rot takheun neupasoe lam kulkas, neuboh éh, neutiep u laôt. Bak tuha that nanti. Kadang nang keu ongkol dah. Hana soe tueng. Tapi ci neukalon teuk, limong mayam, 10 mayam, tujoh mayam, tajok jeulamé, geujok aneuk, geubulat keu geutanyoe. Ho nyang taneuk ba, taba, peue nyang taneuk peugöt, peugöt. Pajan nyang taneuk puwoe, tapuwoe. Nyan, meunyoe meunan mak tuan nyan adalah ureueng syik teuh. Nyang keujeuet durhaka ngon mak tuan, durhaka lagèe ngon mak droe teuh. Walaupun hana sadum that ngon mak droe teuh, tapi nyan ureueng syik teuh. Teuh tanda bahwa nyan ureueng syik teuh, meunan tai lheueh tameunikah ka lheueh taéh ngon aneuk geuh, nyan mak tuan Teungku sampai han gadôh lé ie seumayang tanyoe ngon mak tuan, ya kan? Gadôh ie seumayang ngon mak tuan. Ha? I kamoe agam lheueh tui seumayang na mak tuan di sampéng. Keubeutulan lheueh geutui seumayang nyan beusireuek pam meurubah. Tamat mak tuan tapeubeudôh, ék bateue ie seumayang. Ha? Meusi teukeudi Teungku tameucre ngon aneuk geuh, ngon aneuk geuh ka tacre, tanyoe ka hana hubungan lé ngon nyan, nyang ngon mak tuan jeuet meukawen? Han, Teungku. Meusi mak tuan ka meuninggai lakoe geuh, gobnyan ka meuninggai lakoe ka janda, mak tuan tanyoe janda, i tanyoe pih meuninggai peurumoh teuh, ka duda, tanyoe duda gobnyan janda, jeuet meukawen? Peue jeuet kheun bak mak tuan, "Ho neumak, droeneuh hana lakoe, lôn hana lé peurumoh, nyoe 2024, peue tagabong partai keudeh dua?" Hanjeuet. Teutap hanjeuet meukawen. Sampai pajan hanjeuet meukawen? Sampai kiamat donya. Sampai kiamat jih hanjeuet meukawen. Pakon mak teuh. Meusi lôn peugah sampai maté, kadang-kadang na ureueng hana maté-maté. Tapi sampai kiamat, han sah tameukawen ngon mak tuan. Pakon? Walaupun ka tacre aneuk-aneuk, karena nyan mak teuh. Nyang keujeuet beugöt ngon mak tuan. Langka na ureueng göt ngon mak tuan. Oh, watèe teungoh göt-göt ngon aneuk geuh nyoe, tapi pih duda peue takheun keu mak tuan. Nyi geulugong, nyi lutong. Lutong keu mak tuan. Ini ni pelet nyan dum ho roh jih. Ini ni pelet keu mak tuan. Alèh nyan teuh lom ureueng chik teuh yah tuan, nyang keujeuet peugah keu yah tuan, aneuk keuh chik, geujok keu nyoe. Tapi na ureueng Teungku kan, teuh geuwoe yah tuan, muak geuwoe yah tuan, nyang meulintèe keu rak dapu kudeh gadôh julang bangka jih ju. Sira ikheun, sira itreun ikheun ju ka iwoe lom mawah nyan. Mawah ikheun yah tuan. Di yah tuan pih na nyang teuwoe meulintèe gobnyan cru rak jeundela keudeh. Geukheun lé yah tuan, asai lutong lé pap nyan, asai ka meumpeuen ka trok iwoe. Keu meulintèe lutong geukheun. Ha, meunan. Sibak empeuen saja lutong nyan. Ha, neukalon nyang keu meulintèe ka aneuk. Kan nyang abéh gura kan keu nyang geukheun keu meulintèe geujih ka aneuk geulah kan. Nyoe ka bak keu yah tuan, yah nyan. Ha, kheun keu yah tuan ingkong nyan. Nyang ijak ngon meuhingkong batèe meunan. Nah, hanjeuet meunan, bufèr ngon yah tuan. Ha, bila peureulèe tawoe sab teugom jaroe bapak, "Pak, assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam," ikheun yah tuan. "Ya, sehat ni, Pak?" "Alhamdulillah." "Tarukok, Pak, tibak, ka nampak lagèe." Ayah teuh tam tublek geupiep kan. Cukai teugok, "Teuh, Pak, rukok teuh, Pak." "Oh, gèt, ha, Pak." "Oh, ma nyang pat dua nyan limong bak teuh, ka bloe laén lé." Ah, siap. Jok ju péng gèt. "Nampak, Pak, ha, kan keu gata gitu." "Alhamdulillah." Ha, ni meunyoe, Pak. Ha, ngon ayah tuan. Beubereh bacut. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Durhaka terhadap dua ibu bapa. Ureueng nyang durhaka terhadap dua ibu bapa, Teungku, ka lheueh tadeungoe cerita-cerita kôb jai. Di Aceh pernah viral dengan cerita Amat Ramanyam. Ya kan? Nyang jeuet keu batèe. Alèh nyan pat lom di peue? Di Padang jameun. Ha, kan? Ka lheueh na cit cerita-cerita anak durhaka dan sebagainya, ureueng nyang durhaka kepada. Rupanya di masa Nabi, Teungku, sidroe aneuk muda bernama Alakamah. Aneuk muda Alakamah nyan ureueng ganteng, tampan, Teungku, saleh aneuk Alakamah. Rupanya, Teungku, bak saboh uroe Alakamah ikalon sidroe aneuk dara kôb lagak tari aneuk dara nyan. Ikheun bak mak, "Mak, nyang pat neuk, lôn neuk meukawen, Mak." "Uma, alhamdulillah that aneuk, kamoe ka neuk meukawen. Paih that-that aneuk. Ngon soe neuk ka meukawen?" "Itu nyoe teuk ngon sinong nyan, Mak." Pat sinong jih. Geukalon teuk. Siap geukalon lé ureuëng tuha, ban geukalon lé mak, geukheun lé mak, "Aneuëk, meunyoe ngon sinong nyan bék, aneuëk." "Pakon, mak?" "Hana galak aku keu sinong nyan. Akhlak, adab sinong nyan hana gét." Ya, "Hai mak, ilôn galak aku keu sinong nyan." Geuseuôt lé mak, "Siribée jeuet kameukawen laén aneuëk, siribée laén jeuet kamita, tapi nyang bék ngon sinong nyan." Iseuôt lé aneuëk lé Alkamah, "Ilôn siribée jeuet neubi laén, han kutueng meunyoe kon ngon sinong nyan." Nyan, rupanya han itueng ata ureuëng chik bi. Geukheun lé mak, "Bék aneuëk," han ipatéh Alkamah, teutab imeukawen ngon sinong nyan. Nyan, nyang keujeuet hai mi meutuwah, ci neukalon teuk, maka bahasa jameun meunyoe takalon bak muka teududoe hana treb keucewa. Tapi meunyoe takalon bak até meusampoe akhé bahagi, nan deungoe. Meusi takalon bak muka teududoe keucewa, tapi meunyoe kalon bak até meusampoe akhé bahagia. Ci neukalon teuk ureuëng nyang kalon bak muka, kon hanjeuet kalon bak muka, bék salah. Tapi meunyoe seumata-mata kalon bak muka, hana kalon bak até. Jadi ureuëng tuha jameun kon muka geukalon, tapi akhlak adab geukalon. Nyang keujeuet neukalon teuk ureuëng uroe nyoe hana treb beurtahan dalam pernikahan, pakon kalon bak muka. Artis puta kureueng artis nunggu. Puta kureueng artis nyan, kulét jih putéh gleh, alèh nyan dumpeue lagak. Artis nyan ngon peugleh higoe mantong, nyan peugleh higoe 100 juta abéh péng, peugleh higoe. Itanyoe peugleh neuheun 3 hektar hana dit na abéh péng. Tapi ci neukalon artis nyan teududoe nunggu, padahai teuta-eu ya inong tari, ya agam ganteng kaya, teududoe pisah. Pakon? Mungken kalon bak muka, hana kalon bak akhlak dan adab. Dub na le keucewa neukalon artis. Ayu Ting Ting nyoe barô ineuk meukawen lom. That treb hana janda. Hana soe lakée-lakée baroekon. Itanyoe i Kuala teungku. Oh man. Nujoh gohlom lewat ka na ureuëng kirém WA malam. Prueng lakoe nyoe gohlom lheueh seuleusai ngon lakoe nyoe laén ka na ureuëng lakée. Ta-eu ureuëng hi gah na meu'oh saoh, tapi meurupa-rupa ureuëng lakée. Ayu Ting Ting cukôp treb ka nunggu. Jak sitat lakoe ban saboh nyan sampai tanyong bak gob, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Na itu alamat palsu ibi. Ayu Ting Ting lagak tapi pisah ngon lakoe hana treb. Cici Paramida teungku lheueh 6 buleuen imeukawen pisah teungku sampai uroe nyoe hana imeukawen lé, jiji hana deuh bak TV. Apa kurangnya mereka? Nia Daniati kôb lagak ureuëng lakoe jih peungacara Farhat Abbas. Pernah ikheun lagu lé Nia Daniati jameun, "Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku." Ha, pike lé Farhat Abbas dudoe jak pulang. Cok. Ijok bak ma nyoe. Ka pisah awaknyan dua. Kôb jai artis-artis. Puta kureueng awaknyan. Mandum neukalon. Alèh nyan teududoe nyang nyoe bèk lôn peugah ata awai, meunyoe tapeugah nyan cukôp jai ceurita-ceurita awai. Nyang ata-ata dudoe neukalon. Uroe jih kan Tamara Bleszynski nyang meukawen ngon awak Aceh, na teuingat? Teuku Rafli, baroesa aneuk-aneuk geuyue ék caleg inoe Aceh. Tamara Bleszynski nyan awak keuturonan Belanda lé ayah. Ha, lagak keudeh, ureueng Aceh lakoe Teungku Rafli, lé pane ureueng, ureueng Sigli beuh. Ha, uroe jih ka that ka Ramadan lagèe nyoe ka ta-eu ubé-ubé raya pamflet ka teungoh jieb jus pohon pinang Teungku Rafli. Minumlah jus pohon pinang ka ngon Tamara Bleszynski. Teududoe ibeudôh Tamara jak cre lakoe Teungku Rafli. Ka keu Teungku Rafli ka payah jieb jus pohon pinang nyan keudeh dua langcut. Peurumoh cre lakoe na lam agama, icaleuek neukalon. Kok that maju ka artis-artis cre lakoe tu. Nyan neukalon. Alèh nyan ci neueu lom, uroe nyan soe, nyang peue ikheun nyan. Alah. Na geuh nyang ipoh lakoe keunan uroe nyan. Lesti. Lesti Kejora. Ini gara-gara lagu Bang, Banting Dedek Bang. Ih, cok buam itu empom. Harap meucre dua. Alah dudoe göt lom ni. Nyoe teungoh sibok kan, nyoe bak kantô KUA, neu Ria Ricis. Ureueng Aceh jih, nyang pih ka teungoh gabuk Ria Ricis. Ha, neukalon puta kureueng, neumeucre teududoe. Nyang teurakhir lom uroe nyan, soe ka Inara Rusli kan. Pakèk nyan lom, pakèk cadar Inara Rusli. Ngon kasus ngon si Baygon. Ha? Peue? Oh, Virgon, nah, karab salah nan gob. Nyan ka meucre cit puta kureueng teuma neukalon. Watèe siap meucre jih ureueng agam laén meurupa-rupa keudeh. Na nyang kheun lom dub nan peurumoh tari ka trép meucre. Ka mita laén kok bangai kah? Ikheun kok bangai. Ijih meu'ue-u'ue han ék lé. Rupanya meucre neukalon. Tapi ci neukalon nèk geutanyoe jameun, ma yök geutanyoe jameun, ma chik geutanyoe jameun, hana cre-cre, padahai meugeukalon tan muka geupeukawen lé ma lé yah. Ureueng jameun cara peukawen meunoe. Ureueng rumoh blah runoe geujak rumoh blah radeh, sabe-sabe inong geuh. Geujak kak ni bak kak ma. Ma, ma, assalamualaikum. Na kak ni, kak mah di teungoh geuseumurah bak mon. Waalaikumsalam. Tho. Lôn, pat keuh, mah? Pat teungoh kuseumurah. Bèk ilèe beuh. Puta kak mah. Na pliak bacut ni. Na, tapi hana gèt maté ni. Kok khie pliak, hana uroe ni, kok payah ni, hana maté, rab maté kai-kai bak ku maté jih. Manjeuet. Hom cit kabi ju bèk keuneuk tagun kok reugak ata geupuwoe bunoe. Na ka keujok ju pliek. Oh ma, bèk, bèk matam bacut ni. Aku duek-duek peugah di haba teungoh pajoh-pajoh pliek. Alah, hom kupuwoe ju. Geutanyong teuh bak Kak Mah. Kak Mah, si nyak droeneuh lé agam pat, Kak Mah? Hai si nyak lôn lé agam ka iblang blah deh, ideh bak dayah. Glah padum ka? Oh, meulika, oh, han kuteupeu meuglah pih ini, oh, sang ka glah lapan ni. Hai, bèk lé aneuk kah laén inong si, soe nan, Ina Bon. Ina Bon kah ho? Ina Bon lôn blah deh blang. Saboh blang blah deh, saboh blah deh blang. Hai blah deh blang nyan na dayah si Uni Sam keudeh bak Abu Keutapang ya ju. Dudoe bak duek-duek nyang peugah, ai, tapeukawen awak nyan keudeh dua jeuet. Ai, jeuet, jeuet. Hai meusi nyoe kupeugah, hai tapeugah dua ada ju ilèe, keumbèk malèe lôn kan. Jeulamé padum. Oh, milong han kutu'oh. Hai, lôn hana péng, goda meudeh jeuet tapeukawen awak nyan dua. Dua mayam maju jeuet. Useuh lé Kak Mah, bèk lah dua mayam Kak Ni, tamah lah siteungoh mayam tu. Dua mayam siteungoh, jeuet cit. Jameun, hana pike keu jeulamé. Pajan teuma, nyoe padan nyoe sigohlom puasa nyoe ju sira iwoe awak nyan ka pré beuet. Ai tajé ju keudeh talanjut ju jeuet. Jeuet. Ha, dudoe. Ka keuh beudôh ka keuh jak tueng aneuk sama-sama. Saboh jak blang blah deh, saboh blah deh blang. Geupuwoe ju aneuk, geupeugah bak aneuk, "Kah keuneuk peunikah." Itanyong lé aneuk, "Teupo mak ngon soe mak?" "Teunang mantong kah. Pokok jih bak lôn ka paih ka bèrèh." Nyan aneuk, hana, ka keuh aneuk jameun, itong ju teungku. Aneuk lawét nyoe bajèe tabloe ban ta-i keudroe Isya. Lagèe-lagèe nyoe bajèe neusok keudroe ni, yue sok bak tanyoe. Meusti bajèe aneuk inong nyang kurang, nyoe yue sok bak mak, neusok keudroe, ka jeuet nyoe bak yah, neusok droeneuh, yah nyoe keuneuk sok mak. Meunyoe roh tanyoe agam tasok bajèe jih nyan, bajèe tinong nyan, tajak keunan, jangankan manusia, buoi plueng. Hai meunyoe ureueng inong geusok bajèe agam, hana aneh kan? Mam nyoe kamoe agam nyoe keunong daster, puhi jih neupiké. Ya kan? Ha, ka lagèe hi binatang terbang jih, lagèe kalong. Ha, keududoe peunikah ju, watèe peunikah jameun nyan ka lagèe nyan ko. Meunikah jameun, pane na gabu-gabu that meunikah jameun. Aneuk dara jameun nyoe watèe meunikah na toh neu-eu jameun. Nyang keunoe neu-eu. Ija paték, ha, ija paték panyang, ha, meunoe. Tutôp muka. Watèe duek keuneuk peunikah, duek sajan di sampéng rumoh, i peurumoh Teungku Imum, i peurumoh Teungku Imum pih lagèe nyan ija paték panyang. Peurumoh Pak Geuchik pih lagèe nyan, mandum lagèe nyan, hana tutôh dah dara barô. I linto jameun ban troh keunan siap peunikah, i meulasah, i meuseujid. Watèe duek lam kawan ni, i sampéng Pak Geuchik, linto Teungku, siap lagèe awak Rohingya bai teungoh i laôt ngon. Meunoe meutikui. Hai jeuet teuh Geuchik Teungku. Nyan ban kon ya keu Geuchik seugan. Seugan. Nyan ban linto jameun siap meutikui. Beudôh ju yah peunikah, lôn peunikah gata nyak Musa deungon aneuk lôn si Indon, jeulamé jih dua mayam siteungoh tunai. Lôn tuan teurimong aneuk teungku si Indon keu lôn deungon jeulamé dua mayam siteungoh tunai. Dan nyang sah, sah, sah. Baca doa. Habéh baca doa mandum, ka keuh cok ju linto, ka bèrèh. Nah, barô peuék ateueh peulamin. Uroe nyan meunikah, uroe nyan peuék ateueh peulamin. Nah, ni. Ni tanyoe uroe nyoe. Sibuleuen teuk keuneuk ék ateueh peulamin, awai pre-wedding lé. Pre-wedding nyan, pre-wedding nyan gohlom meunikah nyan. Keunan bak buoe nyan keunan. Ba keudeh lam bangka jih lom keudeh siap meunoe. Uroe watèe meunikah siap, uroe nyoe meunikah mantong eu poto inoe ubé raya bak jalan. I sinong nyan ka teuéh lalu mong agam, meunoe peugah jaroe. Ka lheueh dua goe. Dua goe ka keujadian. Na malèe. Jameun hana. Lheueh peunikah siap, peuék jok ateueh peulamin nyoe jameun. Ilinto ba iduek siap, iduek ateueh peulamin keudeh uneun keu sabe nyang paleng-paleng wie. Hai jeuet kalon, idara barô keudeh wie duek, hai jeuet kalon-kalon uneun keu meutikui meunoe. Rupanya siap geubeudôh ureuëng tuha-tuha geujak peusijuek, dan geucok jaroe linto geupeuduek bak jaroe bak pha, geucok jaroe dara barô geupeuduek bak jaroe linto, enteuk geutindeh jaroe meunan, teukeunong jaroe dara barô teungku di linto lagée keunong listrik laju. Jibeudôh bulée-bulée kok teungku. Nyan hana ieu teuh jaroe nyan teungku, meutat-tat meunan, pakon, seumudeb nyan barô teupéh ngon ureuëng inong. Nyan, di ureuëng inong pih lagée haba nyan, i dara barô pih uma meutat-tat teungku. Pakon, hantom teupéh ngon ureuëng agam. Itanyoe meunyoe hantom teupéh ngon ureuëng agam lakée meuáh mi. Meusi droeneuh mi kan, nyoe lakée meuáh. Droeneuh ureuëng inong hantom teupéh ngon ureuëng agam laén, khusus ngon lakoe neuh. Enteuk teupéh ngon agam laén na meurihi gli bak tuboh neuh. Gli kan? Gli teungku. Nyang keujeuet kana meunyoe tanyoe hantom biasa teupéh ngon ureuëng agam. Ladôm na ureuëng agam meunoe teungku, lakée meuáh. Nyoe ureuëng agam. Ureuëng inong meukat. Meusi ureuëng inong meukat. Nyan ureuëng agam, enteuk geuneuk meubloe, meusi meukat-meukat bak warong bu. Nyan ureuëng inong ka geudong inoe. Nyang keunoe ju geusawak droe geuh ureuëng agam. Nyan, nicok, nyan, tempe, tempe, tempe. Gobnyan tempe, tapi badan gobnyan ka ateueh rueng ureuëng inong. Ikak nyan pih geutheun. Tempe leupie jeuet keu suum ukuran. Ai, nyoe kon hinoe lôn meupeugah, jiôh i langét. Hinan ju di ureuëng agam nyan meuinta-inta, meuinta-inta, tapi meunyoe tanyoe hana biasa, lakée meuáh, teupéh padahai na rok-rok teuh, lakée meuáh, teupéh na rok-rok teuh, teupéh. Ureuëng takheun, kok gatai ureuëng agam nyan. Wah, ma ya Allah, teungku, mak teupéh ngon tanyoe. Ih, gatai teuh keudeh. Padahai na rok gatai. Tapi meunyoe ka biasa teungku nyan tapinah rok-rok hai teuh gatai lé. Nyang keujeuet ureuëng inong awak linto awai meunan. Hana teuh dara barô. Kadang-kadang ateueh peulamin hana ieu lam, pakon ata ureuëng chik jok. Maka ridha Allah fi ridal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Nyang keujeuet linto jameun hana teuh dara barô. Watée awai neuk kalon teungku ibat bacut. Pura-pura sakét lam rueng lah ka treb duek. Iputa bék ineuk dara barô. Dara barô keudeh ieu, ka keu rueng teumeueng kalon. Ateueh peulamin hana meuteumeueng kalon sapeue lom. Muka hana meuteumeueng kalon. Inoe yoh gohlom ék peulamin, kon lé muka. Mu ata-ata jih kali. Namun tu dapat-dapat aki kali. Paleng-paleng linto siap hawa that ineuk kalon dara barô, ipaleng keunoe meunyoe na tuwoe gaki, jaroe tuwoe itarek, nyang keu jaroe meuteumeueng kalon. Ateueh peulamin barô jaroe meuteumeueng kalon. Baik eu teuh jaroe, siap. Aneuk jaroe halôh-halôh putéh keudeh, beres, silver barang. Nyan habéh gura watée eu jaroe la ilaha illallah, pisang salé panton lagée. Meunyoe kon panton, talhok nibong. Ya Allah, Tuhanku, ka keuh nurot tageubi lé ureuëng chik, ka keuh teurimong. Pajan barô meuteumeueng kalon dara barô, enteuk nyang uroe nyan hana meuteumeueng kalon kadang-kadang. Malée that linto. Linto nyang meuhinan duek ju sampoe seupôt. Nah, paleng-paleng beudôh watée leuhô jak seumayang keudeh. Malam teuk hana gét paih cit nyan. Lheueh mugreb, sigala mugreb, ilinto ka u meuseujid lé phon. Nyan ban jameun. Sabab watée geujok lé Teungku Imum geuseurah, nyoe pat nyang jih, pulan nyang jeuet nikot, nikot, nyan pulan. Ilinto ka u meuseujid. Mugreb linto meuseujid azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geudeungoe Teungku Imum, soe meulaén lagak. Peue ming, ipudeb, peue tip, ipudeb seupôt nyan. Rupanya ban jak na ureuëng kheun lam kawan, "Meulintèe, meulintèe Bang Su, meulintèe Bang Su." Oh, meulintèe Bang Su si Su nyang meunoe. Ah, bereh lagak. Hap teuhah até Teungku Imum nyan, ka na ngon droe keu puasa. Rupanya troh keudeh meuseujid, siap abéh azan. La ilaha illallah. Geukheun Teungku Imum. Ah, imum-imum maju tiga. Ilôn pi batuk ulôn tu. Teungku Imum pi uroe nyan ka batuk. Ya, neudong ju siat ka geudong lé imum. Lé imum baca doa mantap geuchik ngon imum ka duek-duek lah. Ya, linto jameun. Peugah-peugah haba lom. Pat Teungku beurakan? Iblang blah deh, oh, mapah that. Nyoe lam puasa, Teungku, bantu-bantu kamoe bèk, Teungku, balek lé keudéh u dayah. Nyang keu inoe, ilôn pih sidroe, lôn cukôp jra, lôn hana meusoe bantu pih nyoe. Nyan, geuseuôt Pak Keuchik nyoe, hai Teungku, hai pulan ini, itu pulan. Geuseuôt Teungku nyan, insya Allah, insya Allah. Alèh nyan ka geupeugah haba na ka Isya. Ka ibeudôh ya azan Isya lom. أشهد أن محمدا رسول الله. Abéh seumayang Isya, iduek meuratéb, ineuk woe linto ka malèe, na ureueng ploh kado i rumoh. Ipeupah rab poh 10.30 barô iwoe linto, ban trôh linto siap, na nyang bu-bu ka u dalam kama keudéh, barô itok-tok pintoe. Assalamualaikum. I dara barô i dalam mantong, ija paték panyang. Waalaikumsalam. Buka pintoe, pluk, geukunci pintoe siap. Nyan keuh barô lin dara barô ipinah ija paték panyang, sab, ilinto plak, isut tupi, lhak bak labang, bai jeungeuk ateueh dara barô. La ilaha illallah, kah ngon Abon. Bon. Isi dara barô pih, droeneuh agak Bang Musa. La, la, la. Aduh, teujalok kubon, kah dara barô lôn. Alah, ya Allah, dan kukah ngon Bon. Ih, Bang Musa, kok trép hantom meureumpok dua teuh. Pajan meureumpok terakhir? Peue pajan watèe meuninggai nèk limah? Watèe meuninggai nèk limah keungkah kok ié nyang rhot keu ngon drom watèe nyan lôn jak cok. Oh, nyan, nyang keu pat keu inoe Bon. Lôn bladé blang, oh, lôn blang bladé. Ka keu jeuet ju lagèe nyan. Alah, kiban neupeugah, ilôn pih hana teujalok ureueng kah beueng, ka keu jodoh na, ya tageujok lé ureueng syik. Hana karu-karu neukalon. Ci neu ureueng jinoe. Meukawen sampai meuploh-ploh thon, aneuk ka meucuco-cuco. Hana karu-karu. Ureueng lawét nyoe Teungku na jak meunikah, uroe nyoe meunikah. Hana trok meusigoe minggu, buku nikah gohlom lheueh, buku cre ka ipuwoe. Awai lheueh buku cre ngon buku nikah. Jameun hana ban tadong bak ureueng-ureueng tuha jameun, "Nek, padum ka umu neuh, Nek?" "Alah, Teungku, ka tuwoe ku." "Hana ka KTP, hana kucok lé KTP seumur idup jameun, hana kutuwoe lé KTP, Teungku." Masa Jepang na teuingat neuh, Nek, droeneuh? Masa Jepang Teungku ka kuteumeung sôk silop-silop, silop Jepang. Masa Belanda, Nek, oh, nyan ka kuteumeung lam cumbok nyan habéh geuceurita geuh nyan. Ha, umu kah aneuk ka tuwoe. Padum aneuk miet droeneuh mandum, Nek? Aneuk miet nyang meuninggai si Ni saboh ngon Rabu Mah. Dua meuninggai, 14 seulamat, 16 Teungku. 16 boh aneuk miet, saboh klub main bola. Aneuk miet. Cuco padum, Nek? Cuco Teungku. Neujak ju bak Cut Kinan inan tayang. Padum, Nek? Hai Cut Kinan, lhèe limong. Lhèe limong cuco, aneuk 16 hana meucre-meucre, meuninggai geusigoe siap rôh, ya babah geutampung sampôh lé lakoe, geutampung meu'ah dosa dong gét. Plôk meuninggai geuh lam leumong lakoe, lakoe meuninggai lam leumong peurumoh, hana karu-karu, ata mak bi ié muka hana kalon. Tapi neukalon teuh artis nyan, uroe nyoe macam operasi hai mi. Dumpeue operasi idong hana mancong nyoe ho neujak keunan pak bak Aceh Utara kana ngon peumancong sang mi matang seulimeng keunan tajak pih kana ngon peumancong. Nyang beureukan boh idong teuh taeu lagèe balheueh rot moto giling. Beudôh trok keunan kajak jarôm ka mancong boh idong. Keueng uroe nyoe teuh taeu ureueng na keueng-keueng ka ipeutincu hai mi teuh taeu hai mi si keueng kan teuh nyoe tabalek ulèe meunan jeuet sunda u bak keueng. Macam ka operasi-operasi, hana ka teupeu-teupeu, kana sulam nyoe, sulam jih, sulam alih, sulam, hana ka teupeu-teupeu sulam. Tapi ci neukalon teuk, 2 buleuen, 3 buleuen, sithon ka meucre. Nyan neukalon pakon, kon kalon akhlak. Rupanya nyang lôn keumeung peugah bunoe keu ceurita Alkamah ho ka meuhu cukôp panyang. Di Alkamah geukheun lé mak, "Bèk ngon nyan aneuk meutuwah, bèk aneuk." Rupanya Alkamah teutap ngon nyan, meukawen teuk, meukawen ngon sinong nyan. Hana gèt akhlak geukheun lé mak, hana ideungoe lé Alkamah. Rupanya lheueh meukawen teungku dalam situasi bulan madu, Alkamah keunong peunyakét, geupeugèt peunyakét lé Allah Taala, na doa lagèe ureueng keuneuk abéh umu teungku, tapi han item meuninggai. Meupanchat-panchat di teumpat ié, meuteupot-teupot geurubum-geurubum di teumpat ié. Rupanya meukrok, meutusét lidah-lidah teungku. Soe jak ureueng jak peuucap mandum han jeuet meuucap teungku. Meu-ôk-ôk iteubiet su lam babah. Rupanya akhirnya dudoe trok Nabi keunan. Beudôh peurumoh jak eu Nabi. Watèe geujak Nabi Muhammad, geutanyong lé Nabi, "Peue salah Alkamah? Peue Alkamah nyoe hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh Alkamah, Ala kamah nyoe jangankan seumayang wajéb, oh ya Rasulullah, seumayang sunat ka jeuet keu seumayang wajéb. Artinya sunat tidak pernah tinggal, nyan ban geuseumayang. Peue ala kamah tidak pernah puasa, ala kamah juga demikian. Jangankan puasa wajéb, puasa sunat pun hampir menjadi puasa wajéb, nyan dub jeumot. Peue-peue nyang geutanyong bak ala kamah mandum na. Sehingga Nabi geutanyong, "Ala kamah punya orang tuanya?" Mantong na ureuëng syik geuh, mantong mak geuh. Oh meunyoe meunan, hei mak ala kamah yue jak keunoe. Beudôh geuhôi lé sahabat jak peugah bak mak ala kamah, "Wahai mak ala kamah, amanah Rasulullah droeneuh geuyue jak keudeh bak ala kamah." Geukheun lé mak geuh, "Han kujak. Jangankan hana maté, beumaté han kujak." Sakét that até. Rupanya geujak sahabat jak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, mak ala kamah han geutem jak." Meunoe, meunoe, meunoe jawaban mak ala kamah. Geukheun lé Nabi, "Hai, meunyoe meunan cok mat, meunyoe basa tanyoe reupah, ikat bila peureulée ba keunoe." Geucok mak ala kamah geuba teuk ukeue Nabi. Geukheun lé Nabi, "Neutulông peumeu'ah ala kamah siat, ci neueu aneuëk droeneuh teungoh pancot-pancot ateueh teumpat ié." Geuseuôt lé mak ala kamah, "Sampai maté han kupeumeu'ah, ya Rasulullah." "Neupeumeu'ah?" "Han." "Bit han neupeumeu'ah?" "Bit, ya Rasulullah." Neukheun lé Nabi bak sahabat, "Meunyoe meunan peusapat kayée beuleu." Peusapat kayée, tumpôk kayée, plée minyeuk, peudeb apui. Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Cok ala kamah seumpom lam apui." Geumat ala kamah ramé-ramé teungoh geuneuk beuet ala kamah. Watée nyan keuh geuklik mak ala kamah ubé raya. Kri, geuklik mak ala kamah. Geukheun lé mak ala kamah nyan, "Keupeue ya Rasulullah neutot aneuëk lôn?" Geujaweueb lé Nabi, "Daripada geutot lam nuraka leubeh beugét i donya ju tatot. Meunyoe hana tem peumeu'ah i donya ju tatot." Bak watée aneuëk geuh geuneuk tot nyan, nyan keuh batée nyan geukheun lé mak ala kamah, "Ya Rasulullah, meunyoe meunan ka kupeumeu'ah aneuëk lôn." "Ka neupeumeu'ah?" "Ka." "Bit, bit." "Ka lôn peumeu'ah." "Bit, bit ikhlaih neupeumeu'ah?" "Bit." Barô teutiek ala kamah geubeudôh Nabi geupeuucab, barô jeuet geumeuucab ala kamah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meunyoe meunan durhaka ngon ureuëng syik bék mayang-mayang. Ya, itanyoe asai ka meuceukat durhaka keu ureuëng syik, nyan dak geutanyoe inong nyan watée woe teuk meunyoe na aneuëk, nyan bak aneuëk ju peugah, "Na ka deungoe bah teungku peugah." Nyan ka eu, macam-macam. Habéh ka seuôt lom ka. Itanyoe aneuëk tapi ingat, droe teuh tuwoe teuh. Sang-sang itanyoe ka tuha-tuha nyoe ka hana lé ma teuh dum. Keucuali nyang ka meulinggai hom lah. Nyang gura mantong ureuëng syik, tapi ngon ureuëng syik. Nyoe keuh teungku, dalam rangka menyambut Ramadan lakée meu'ah bak ureuëng syik. Ha, teuk woe lakée meu'ah bak ureuëng syik. Ahli nyan soe lom ureuëng han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Awin namam, namimah, nyang ureuëng meuupat. Nyang meuupat nyan jameun huköm nyang meuupat ureuëng jih ramé, ureuëng jih jameun meuupat hana ramé-ramé, dua sagai meuupat, nyang keu sira-sira mita gutée dua geuh. Ha, Kak Mi ngon Kak Nah. Teungoh mita-mita gutée. Au! Kak Nah, mirah ie mata. Keunoe Mi, keunoe. Utong ngon punyueng. Teuduek, au! Mai, mai, Kak Nah, mai. Mam nyoe na mai keunan yah ilong. Man saboh kaka na i dalam. Teududoe nyang keudua geusagai. Nyang sira geuduek nyan na neujak beuet baroe. Hana kujak Mi, sakét kudeumam. Kok hayeue keujadian di meuseujid. Peue Mi? Uma Kak Nah, ya Allah, dan ku inong Pak Geuchik. Nyang ka inong Pak Geuchik lah pun. Inong Pak Geuchik. Silak sapai nyoe. Geugaroe ulée-ulée nyang na geuteumeunyoe ngon Awi. 30 mayam na bak jaroe geuh. Ha, geuseuôt jih Kak Mah, engkeuh lagée haba nyan, geuseuôt Kak Nah, engkeuh Kak Mi, péng desa. Engka péng desa. Padahai Pak Geuchik lampôh i gampông pulo. Nah, ka meulai keunan Pak Geuchik. Ya, nyang meusambong laju, inong keu imum lam baroe. Ya, mandum hana paih nyang dua. Nyang gob mandum lam nuraka geuh, nyan dua geuh nyan dalam syeuruga, geutok dua geuh. Jameun hana lé-lé meuupat dua. Uroe nyoe duku meujamaah meuupat. Na keutua umum lom. Meuupat uroe nyoe, meuupat tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook. Cring nyang keunan bak Facebook, bak media, bak TikTok. Peuék bak media. Rupanya teutap ék bak media nyan, na ngon 5.000, maka 5.000 droe ureuëng kalon. Ya, neukalon. Maka meuupat-meuupat lagée nyan, pat lakée meu'ah teuh. Pat lakée meu'ah. Mak keung-keung keu gob bak media nyan, beugét-gét. Ya. Hana teupat lakée meu'ah singoh maté teusét lidah. Nyang keujeuet ureuëng durhaka keu mak keu yah, ahli nyan ureuëng meuupat, teumasok ureuëng pajoh hareuem, nyan teuh maté teungku ham teumeung keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet hék engkong keu imum kadang jak peuratéb. Hana tameuratéb. Beudôh keu imum, "La ilaha illallah." Nyan teuha babah teusét lidah, teubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt keu imum, "Peue ok ma kok?" Ka kheun ju keudeh, "La ilaha illallah." Dia mata. Turun keu imum, jadi maté mahan. Ilong na dagoe pakai. Ya, rupanya durhaka terhadap orang tua, termasuk mupat. Salam qati'ur rahim, orang yang memutuskan silaturahmi, juga termasuk han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku. Semua tidak akan diampunkan kecuali mereka taubat dan mau meninggalkan. Nyan bu bèk na lé, bèk na sihé, bèk na kahén, bèk na bermusuh-musuhan, bèk jieb minuman arak, bèk pajoh riba, bèk meuzina mandum, bèk durhaka keu ma keu yah, termasuk bèk durhaka ngon lakoe, nyan baru tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Inilah yang perlu kita bersihkan. Tapeugleh tuboh, bèk pajoh hareuem, beugleh tuboh daripada dosa, mandum tameumeu'ah-meu'ah. Itanyoe biasa Teungku, uroe raya meumeu'ah-meu'ah. Watèe uroe raya barô meu'ah, beuneupeu'ah dosa lahé batén. Nyang gura ka lheueh tapuasa, ka sibuleuen ka dosa, meunyoe geukheun bak beungoh uroe raya, hana kupeumeu'ah, ho tajak. Meusiban teuba nyoe, ho neupa geuchik, neupeumeu'ah, kupa geuchik dosa lôn, teuba geuchik, hana kupeumeu'ah. Ka, ho neuba puasa. Nyang keujeuet sigohlom nyan nyang khot droe. Sigohlom tapuasa laju lakèe meu'ah. Ha, bila peureulèe bak Pak Geuchik lakèe peumeu'ah, Pak Geuchik nyoe dalam rangka menyambut Ramadan, neupeumeu'ah dosa lôn, ho Teungku Imum, ngon ureueng syik teungoh ngon lakoe, neupeumeu'ah bang dosa lôn, baru tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan Ramadan nyan geutueng lé Allah, nyan beumeureumpok titel la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kita mendapatkan titel takwa. Meunyoe tanyoe ka takwa, insya Allah tanyoe geupasoe lé Allah dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Ha, hai mi meutuah, tanpa terasa jeuem poh 12 lewat ka. Ha, lewat beuh waktu Indonesia bahagian Kuala. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.